ыытыахха, алгыс тыннаах тыллары аргыс гынан сылдьыахха, харысхал куттаах тыллары хахха турда гыныахха, ыраас сырдык тыллары ымыы гынан ыытыахха. Үүммүт үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күн биэриигэ хас биирдии көрөөччүбүтүгэр эйиэхэ эҕэрдэ улуохтан эмиэ биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүннэ. Онон күнү доҕоттор бүгүн биһиги үөрэн-көтөн тураммыт бу күнү бары бииргэ биир тэтимҥэ саҕалыаххайын диэн хас биирдии көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Биллэн турар, астык күн үүннэ диэн хас биирдии киһи бэйэтигэр этиэхтээх, оччоҕуна чахчы оннук буолуоҕа күн доҕоттор. Оннуттан эһиэхэ мин этэбин. Бүгүн оттон халандаарбытыгар ыам ыйын сүүрбэх сыс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Бүгүн Россияҕа пограничник күнэ бэлиэтэнэр итиэннэ бүгүн Санкт-Петербург куорат төрүттэммит күнэ буолар. Онон эҕэрдэ буолуохтун хас биирдии көрөөччүбүтүгэр. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон WhatsApp илдьиттэргитин эмиэ ыытаарын, сонуннаргытын аһаҕас эпииргэ ааҕан тиэрдиэхпит 8 94 279 сүүрбэккэ 62 бу көстөр WhatsApp нүмергэ. Билигин салгыы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 15, күнүһүн сүрбэ 2 градус сылаас, сирин эҥэр 15, күнүһүн сүрбэ 3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 10, күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарга 16, күнүһүн сүрбэ 5 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытан 17, күнүһүн сүрбэ 1, Арҕаа улуустарга 12, күнүһүн сүрбэ 4, Халыман дигир улуустарга 17 градус сылаас, күнүһүн сүрбэ 3 градус сылаас. Дьааҥыга 18, күнүһүн сүрбэ 5 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 14, күнүһүн сүрбэ 4 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас, сылгын баттаһан 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секүндэҕэ 50 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка сүрбэ 1, сүрбэ 3 градус сылаас буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйар. Кэлбит кэм кэрэни кэрэһилээтин, үүммүт күн үтүөнү үксэттин, үтүө сонун элбэх буоллун диэн баҕарыаххайыҥ уонна алгыаххайыҥ күндү доҕоттор. Билигин салгыы Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Өрүстэргэ дьоҕус суудналарынан сырыы бэс ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан түһүмэҕинэн арыллыаҕа. Бу туһунан бастакы вице-премьер Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Кини куска көҥүл биллэриллиэҕиттэн уу эбийиэктэригэр ирдэбили кэһии көрдөрүүтэ улааппытын эттэ. Ол курдук кэнники кэмҥэ мотуордаах оҥочонон сылдьан түҥнэстэр түбэлтэ Дьокуускайга уонна биэс улууска, Тааттаҕа, Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Миирнэйгэ, Алдаҥҥа бэлиэтэннэ. Онно киһи өлүүлээх быһылаан таҕыста. Биэдэмистибэлэр икки ардыларынааҕы рейдэни ыыталлар, ол түмүгэр сүрбэ икки ирдэбили кэһиини булан административнай дьыаланы тэрийдилэр. Сайыҥҥы ичигэс күн туран Дьокуускайга суолга баар бэлиэтээһиннэри саҥардаллар. Үлэҕэ массыына аҕыйыыр кэмигэр түүнүн тахсаллар. Билигин куорат уулуссаларыгар үс биригээдэ үлэлиир. Кинилэр дьон суолу туоруур миэстэлэригэр, элбэх көлө айанныыр сирдэригэр сурааһыны тардан сөргүтэллэр. Ирдэбил быһыытынан маҕан саһархай кыраасканы сүрбэ кыраадыстаах сылаас кэмҥэ соттохторуна сүрбэ мүнүүтэнэн кууруохтаах. Онно биһиэхэ үс бригада үлэлии сылдьар. Билиҥҥи күн туругунан күҥҥэ кэҥээр километр ааһабыт. Уонна алтон киһи туоруур сирин оҥорон уруһуйдуубут. Онтугабытыгар биһи аныскы нэдиэлэттэн күүһүрдүү кэлиэхтээх, саҥа техникабыт айаннаан иһэр. Уу паромнар аҕалаабыттарын кытта кэлиэхтээх. Уонна госрегистрация ааһан бараммыт өссө биир бригада таһаардахпытына икки төгүл түгэни көрүллүөхпүт. Былырыыҥҥаттан Дьокуускай уулуссаларыгар светодиоднай сырдатар тэрили туруоран, боруобалаан кэтээн көрөллөр. Оборудование Курашов, Ленин уулуссаларын быһа охсуһуутугар уонна Николаев проспегар үлэлиир. Куорат дьаһалтата биллэрбитинэн, бу бырайыак хараҥа кэмҥэ уонна кыһынын олус туһалаах. Ол буоллаҕына, били аллараа дорожнай разметканы хатылаан көстүбэт хараҥа кэмҥэ хатылаан көрдөрөр. Былырыын туруорбутар буолан биһи хайдах кыһыны тууруур эбит диэммит экспериментально көрбүппүт. Радуга оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр киин бэсиин 16 күнүттэн үлэтин саҕалыаҕа. Биир симиэнэҕэ 104 оҕо сылдьыахтаах. Уһуйааччылар баһаатайдар үс симиэнэҕэ арааран араас үөрэтэр, дьарыктыыр программаны ыытыахтара. Лааҕыры кэмигэр арыйаары билигин үлэ үгэннээн турар, аһыыр, утуйар, доруобуйаны көрөр, сынньанар сири тэрийэллэр, дьиэни-уоту санитарнай ирдэбилгэ, бары нуормаҕа эппиэттиир гына оҥороллор. Дьокуускайга сайын устата 65 лааҕыр үлэлиирэ былааннанар. Итинтэн түөрдэ куорат таһыгар. Онно барыта тыһыынчаттан тахса оҕо сынньалаҥын туһалаахтык атаарыа, доруобуйатын бөҕөргөтүө. Босхо путевканы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна олох уустугар түбэспит ыал оҕолоругар биэрэллэр. Москва куоракка Россия норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа Саха киинэ павильонун сүрэхтиэхтэрэ. Санаттаха тустаах бырайыак Владимир Путин өйөбүлүн ылан, дойду үрдүнэн биир бөдөҥ комплекс буолуоҕа. Павильоҥҥа сыл иһигэр сүрбэ түөрт киинэ уонна сериал уһуллар кыахтаныаҕа. Манна төгүрүк сыл устата киинэ устуохтара, онтон IT-технологиялар көмөлөрүнэн виртуальнай продакшн оҥоруохтара. Павильону 2027 сылга үлэҕэ киллэриэхтэрэ. У нас есть два XR павильона в России, но они гораздо меньше по потенциальным возможностям да, предоставляют, которые будут вот в павильоне в Якутске. Это действительно в каком-то смысле технологический прорыв, да, и мы будем уже выходить на международный реально мировой уровень. Можно будет снимать такие кадры, такие сцены, да, которые было бы снять слишком дорого, а мы сможем это сделать с использованием этого XR-павильона. Так что вот прям с нетерпением жду, когда это будет запущено. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх, таһаарылаах күнү баҕарабыт. Чахчы, үүммүт күн үтүө хонуна үксээтин диэн биһиги баҕарыаххайыҥ сэмэйдик. Уонна күнү көрөөччүлэрбитигэр бэйэ-бэйэбитигэр үтүө тыллары этиэххэ бу үүммүт үтүө сарсыарда. Билигин салгыы сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, ону болҕойуҥ. Хой, хаһааҥҥытааҕар да сырдык, үтүмэн үөрүүлээх күн үүммүт. Үлэҥ кэннэ наадаларгар сылдьа охсон баран, тыаҕа тахсан көй салгынынан дуоһуйа тыыныаххын сөп. Оҕус, биир-икки тылынан быһаарыллар кыра кыһалҕаны үлүннэримэ, кыыһырбыккын дьоҥҥо көрдөрө сатыыр табыгаһа суох толкуй. Игэрэлэр, хайа да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол, атын дьон сабыдыалыгар киирэн биэрэриҥ үксээбит. Бүгүн бэйэ санаатын этинэргэ, бэйэ интэриэһин көмүскүүргэ анаммыт күн. Араак, сынньалаҥҥын сиэртибэлээн туран үлэлиириҥ туох да туһаны аҕалыа суоҕа, барыта киһи сиэринэн буолуохтаах. Хахай, бүгүн толкуйдаабытыҥ кэскиллээх буолуоҕа, ол аата саҥа идиэйэлэри түмэргэ, бэйэ дьыалатын арынарга уолдьаспыт. Сүрүнэ, соҕотох бүгэн олорума, эрэнэр дьоҥҥун тулаҕар мус уонна кэпсэтиҥ, анаарыҥ, толкуйдааҥ. Кыыс, ситиһии киһи баҕатыттан сүрдээх тутулуктаах, өскөтүн аанньа ахсарбат, умнар, наһаа баҕарбат буоллаххына, ситиһии көтөн түспэтэ чахчы. Күн аайы күүскэ үлэлээ, сыалгын хараххар оҥорон көр, эрэн, барыта табыллыа. Ыйааһын, салайар дьоҕуруҥ мэҥэ таһымҥа тахсыбыт. Өр сыллааҕы уопуккуттан итиэннэ айылҕаттан кэлбит дьоҕургун сөптөөх сүүрээҥҥэ ыытарыҥ булгуччулаах. Эппиккэ дылы, барыта эн илиигэр. Скорпион, уустук түгэнтэн бэрт судургутук тахсыаҕыҥ. Уопсайынан бу күннэргэ эрдэ толкуйдамматах хамсаныылар ситиһии аргыстаах сылдьыахтара. Эрээри бу манна 100% эрэнэр сатаммат, үөрэнэн хаалыаҥ. Охчут, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэр кэм кэлбит. Билигин эйиэхэ ону толороргор бары кыах баар. Чубуку, Туора дьоҥҥо ытанар, кыһалҕаны кэпсиир соччо үчүгэйэ суох быһыы. Бастатан туран, кинилэр эмиэ бары кыһалҕалаахтар. Иккиһинэн, эн кыһалҕаларыҥ кинилэргэ наадата суохтар. Үсүһүнэн, бу балаһыанньаҕын бэйэҥ утары туттар дьон көстүөхтэрин сөп. Онон элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс. Күрүлгэн, бэйэ истиилин уларытыахха сөп буолбут. Таҥас маҕаһыыныгар сылдьан таптыыр таҥаскын атыылаһан дуоһуйуоххун сөп. Саҥа сэбэрэҕин үгүс дьон хайгыаҕа. Балыктар, бүгүн сыалы-соругу туруорарга табыгастаах күн. Киһи иилэн ылбат улахан сыалын булбакка, кыраттан саҕалаа, диэн сулустар сүбэлииллэр. Тэттик сонорбутун эһиэхэ анаан кэпсиибит күндү көрөөччүлэрбит күөх көппөлөр күрэхтэрэ. Бу Соҕуруу Кореяҕа 110 сэттэ киһи 90 мүнүүтэни тугу да гыммакка атаарарга күрэхтэстилэр. Биир тэтимнээх сүрэхтээх киһини кыайыылаах оҥорбуттар. Үгүс дьон бу күрэххэ кыттара хайаапкана тойордо биэрэллэр эбит. Саамай биир дик маннык тэтимнээх бу сүрэҕэ тэбэр киһини кыайыылаах оҥорбуттар. Японияға тууһа суох аһы, дьэ, сүрдээх сүрдүк бу ложка бар буолбут. Бу ложка пуланы биһиэнэ туустаан, тумалаан биэрэр ложканы дьэ атыылаан саҕалаабыттар. Дьикти ложка кыра электроток көмөтүнэн аһы өссө амтаннаах оҥорор өскө эн аска тугу даҕаны тууһу туманы куппатах буоллаххына сыаната 11 тыһыынча солкуобай бии харчыбытынан. Ото билигин үгүстэр эһиги социальнай ситимнэҥҥэ кэпсэтэҕит, бэл диэтэр биһиги суруктарбытын араас эмодзи смайлик ситэрэн-хоторон биэрэр. Маныаха саҥа смайликтар iOS-ка уонна Android-ка хотору баар буолуохтара. Көрөргө курдук тарбах суола, лаппаахы, хара саарылаҥнаах дьикти бээтинэ, өлбүт куурбут мас уонна куйаар ситимин олохтоохторун дьэ соһуппут. Күүтэбит. Америкаҕа буллаҕына күн доҕоттор сибиинньэлэри кытта йогалыыр биир ураты хамсааһын баар эбит. Бу үс сибиинньэ оҕолорун босхо ыытан кэбиһэллэр дьону кытта уонна дьэ кинилэр дьону баран таарыйаллар, тыас-уус таһаараллар. Ол үһү кинилэргэ релакс тэрийээччилэр этэллэринэн дьарыктаныан баҕалаах бу хамсааһыҥҥа олус диэн элбэх. Ото астардатын турар ыарахаттардаах биллэн турар саҥа күн сэттэ чаастан хаҕалынар, аны эһиги көтүөхтүн баарбат булахына будильник орон курдук бар. Бу будильникпыт биһиэнэ будильник кытта өскө будильник тыаһаатаҕына эйигин туруорар. Ол аата ким даҕаны эйигин таарыйбат, билэ тыаска ускайан кытаанахтык утуйар булахына оронун бэйэтэ туран кэлэр, уонна эн хайыгыный саамай сөп туран бараҕын. Дьэ. Онон ситиһиилээх күн буоллун хас биирдии көрөөччүбүтүгэр диэн этэбит биһиги. Онтон күндү доҕоттор, саҥа ыйга уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук бэс ыйын бастакы күнүттэн сорох биэнсийэ кээмэйэ улаатыаҕа. Ол курдук аҕуһан хаастарын туолбут аҕам саастаах дьон биэнсийэлэрэ фиксированнай төлөбүрү икки төгүл улаатыннарыахтара. Бэс ыйын бастакы күнүттэн биэнсийэлэр үрдүөҕэ диэн бу парламентская газета сайт суруйар. Бэлиэтээн этэхэ биэнсийэ эбии төлөбүрү ылбыт бастакы группалаах инбэлиит буолбут киһи 80 сааһын туолуутугар биэнсийэтэ иккистээн үрдээбэт. Төлөбүр кээмэйэ 8 134 солкуобай 88 харчы этэ. Төлөбүр кээмэйэ 16 269 солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Биэнсийэҕэ эбии төлөбүрү кэлэр ыйтан төлүөхтэрэ. Хайыбылыанньа суруйар ирдэниллибэт суруйда Саха сирэ сайт. Ити курдук күн доҕоттор, онуттан кэлэр ыйга эмиэ туох уларыйыылар баалларын биһиги эмиэ эһиэхэ дөрүҥ-дөрүҥнүк биэриибитигэр хайаан даҕаны кэпсиэхпит. Онтон оҕо көмүскэлин күнэ чугаһаата, онон эмиэ элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара итиэннэ биһиги компаниябыт саҥа оҕо каналын эһиэхэ сүрэхтиэҕэ. Онон биллэн турар биһиги долгуйа күүтэбит Сахабыт сиригэр оҕо саас сыла, онон дьэ кэлэн иһэр оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин кырачаан көрөөччүлэрбитин. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарынан үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, барыта кэрэ буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Бүгүн күнүс 11 час 15 мүнүүтэҕэ асчыттар биэриигэ эһиэханан бэйэтин бүлүүдэтин астаан көрдөрүөҕэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Эн сулускун телевизионнай бырайыак көрөөччү биһирэбилэ анал аатын кыайыылааҕа Дора Бурнашова күндү көрөөччүлэр көтүппэккэ көрөөрүн. Көрөрүн? Олоҥхону үс тылынан толоруом диэн, эбэтэр переводчик буолуом диэн, син биир ити культурам творческай өттүм ыла сылдьар эбит баһанаатахха. Ол туһуттан ол английский тылыгар үөрэнэ барыам дии саныыр этим. Оны ийэм олох хөбүлэспэтэҕэ, хөпсөспөтөҕө. Үйэм тухары төрдөн бес сылы быһа учууталлаатым. Онон баалыстан энер учуутал эрэ буолума диэбитэ. Наһаа күскэ экономист, бухгалтер гына хатаабыта. Оны мен буоллаҕына бэйэм хатаан бииргэ олорорбун хөбүлээбэт киһибин. Энергичнайбын, оны олох творческайбын. Оскуоҕа эрдэхпиттэн. Хаартыскаҕа түһэрэн, альбом оҥорон, ырыа дөттүгэр, тойук дөттүгэр, бардыгар аны спортсменка эмиэ этим оскуола берин сылдьан волейбол командатыгар капитан этим, КВН-га капитан этим, оскуола президент этим. Дьэ бартыгар актив, студент сылдьамын эмиэ студ профком эбэһэт баар буолааччыбын, эмиэ спортивный күрэхтэрми мин хо буолааччылара хоох. Четин курдук активный активный позициялаах киһибин. Ол иһин буоллаҕына ол хатаан бухгалтерин диэн миэхэ бассыбат, эн учуутал буолума диэтиҥ, оччотугар мин культура колледжыгар барабын диэн бараммын, докумеммин аҕаламмын культура колледжер биэрэн кэбиспитим. Маа ийэм эми хөпсө сөппөт буола хатаабыта. Ону эн баҕан хоту мин бухгалтер буолбаппын диэнтэн этече. 11 ылыба фольклорнан дьарыктаннаҕым дии. Ол иһин туох баар көрүҥүн, оһуохай буолун, тойук буолун, хомус буолун барытын хатыыбын. Ырыаны ол сольный эмиэ ыллыыбын холор, эстрадный ырыаны эмиэ ыллыыбын. Оскуолаҕа өссө үөрэнэ сылдьаммын бастакы сольный концерт диэн оскуолам дэриэбинэм кулуубугар оҥорон баран бүтэрбиппит. Бүтэрбитим. Хайдах эрэ эмиэ культура биир хайысхатын телеведущийдан көрбүт киһи дуу диэн баҕанаалаахпын дии. Мин хатыам эбитэ буолуо дуо диэн били киһи бээтин бээтигэр ыҥырыыбар аҕар ыҥырыыбар аҕарбыт да онно инниктэн ханаалар кэлэллэр. Баҕара хоқтото баҕардахана бағалаах маскаттар дииллэр димээнэҕэ петер онон холонуоххун да сөп буллаҕа диэн. Анан дьэ бу аан бастакы маннык биэрии кэлэн мин кытта турабын. Ону миэхэ эмиэ бу улахан арыйыы буолар бэйэм олох. Осайынан айар уотун тыга сылдьар киһи эбит. Ньурбалар кыскытын көрүн хадаттаах курдук талааннаах, онуттан олох бары эйгэтигэр наһаа көхтөөх эбит. Көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһигини ис сүрэхпититтэн сахалыы сайаҕас тылынан эҕэрдэлиибит уонна оттон бу күннэргэ үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэммитинэн эмиэ оскуола оҕолорун эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бу курдук Бүлүү улууһугар быйыл 11 кылааһы 207 оҕо бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэниэ, Онтуну сэргэ тохсус кылааһы 363 оҕо итиэннэ төрдүс кылааһы 400-тэн тахса үөрэнээччи бүтэрэр диэн биһиэхэ биллэрэллэр. Салгыы Герой Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуола төрдүс А кылааһын туһунан кэлэр сюжеттан көрөбүт. Барыга бары көхтөөхтөр, толкуйдаахтар, билэргэ-көрөргө баҕалаахтар уонна олус эйэлээхтэр. Бу Герой Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуола төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэрэ. Кылааска кинилэр отуттар, онтон ааҕарга-суруйарга үөрэппит маҥнайгы учууталлара Мария Михайлова буолар. Биһиги маҥнайгы учууталбытыгар Мария Федотовнаҕа аттан-баттан хаҕалаан суруйарга, ааҕарга, суоттуурга үөрэппитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Баҕара этибит үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри, кыһамньылаах үөрэнээччилэри, доруобуйаны, дьоллоох олоҕу. Бу күннэргэ оҕолор түөрт сыл устата туруулаһан үөрэммит, ойор күннээх оҕо саас умнуллубат түгэннэрэ ааспыт алын сүһүөх кыһаларын түмүктүүр долгутуулаах кэмнэрэ. Бааллар манна үөрэх туйгуннара, өссө үҥкүүһүттэр ырыаһыттар, спортка да ситиһиилээхтэр. Хас биирдии киһи олоҕор маҥнайгы учуутал улахан суолталаах, өйүгэр-сүрэҕэр өрүү баар буолар. Мария Федотовна Михайлова түөрт сыл устата биһиги оҕолорбутугар элбэх билиини биэрдэ, үрдүк ситиһиигэ кынаттаата. Кини үлэтигэр араас ньыманы туттарын билэбит. Хас биирдии оҕо кыаҕын, интэриэһин, дьоҕурун өйдөөн, оҕолорбут орто сүһүөххэ үктэнэллэригэр толору бэлэмнэр диэн бэлиэтиибит. Үөрэх эрэ өттүгэр буолбакка, улуус, республика, бүтүн Россия таһымнаах күрэхтэргэ кыайан-хотон, үөрэн-көтөн, алын сүһүөхпүт биллибэккэ ааһан хаалла. Учууталбытыгар ыарахан, ол эрэн түмүктээх үлэтигэр өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиини баҕарабыт. Биһиги 2019 сыллаахха Мария Федотовна оҕолору ылар диэбиттэригэр доккуйдуу барбакка кини именно кини кылааһыгар кэлэммит бу түөрт сылы быһа наһаа үчүгэйдик үөрэнэн билигин уолбут кини көмөтүнэн кини кыһамньытынан гимназияҕа биэс кылааска үөрэххэ киирдэ. Үөрэнээччилэргэ билиини-көрүүнү иҥэрии, үтүмэн үгүстүк үөрэтии-такайыы, сайдар суолларын тобуларга, дьоҕурдарын арыйарга көмө буолуу, ону сэргэ төрөппүтү кытары ситимнээх үлэ, бу буолар кылаас салайааччыта Мария Федотовна сүрүн соруга. Онтон киһи талан ылбыт идэтин таптыыр уонна сайыннарар буоллаҕына, үлэтэ-хамнаһа ситиһиилээх, үтүө түмүктээх буолар. Ол курдук Мария Федотовна быйыл үөрэҕирии эйгэтигэр 35 сыла. Түөрт сыл устата элбэх олимпиадаларга, тэрээһиннэргэ кытыннылар. Киэн туттаны кэпсиирим диэн бу оҕолор иккис кылаастан военно-патриотическай иитээһиҥҥэ юнармия кэккэтигэр киирэн элбэх ситиһиилэннилэр. Бу барыта Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга иитэр. Бары ситиһиилээхтик бүтэрэн ким гимназия, ким республиканскай лицейгэ салгыы үөрэнэ барыахтара. Бу эһиилги үөрэх дьылыгар ылбыт бастакы кылаас оҕолорбун эмиэ сингапурскай методиканан үөрэтиэм. Ол аата оҕо бөлөҕүнэн үлэлииргэ үөрэнэр. Оччоҕо оҕолор атын оҕону истэ үөрэнэллэр, оҕолор ырыталларын истэн тэҥҥэ ырытыһарга, бэйэлэрин толкуйдарын этинэргэ үөрэниэхтэрэ. Инники былааммыт бастакы кылааһым төрөппүттэрин кытары биир улахан проект оҥорон оҕо уонна дьиэ кэргэн сылыгар кыттыахпыт диэн былааннаахпыт. Онтон бу төрдүһү бүтэрэр оҕолорбор үөрэхтэригэр инникилэригэр ситиһиини баҕарабын. Быйыл Первый класска киэбим учууталым аата Мария Федотовна. Кини үөтэйин болҕойон истиэ. Ийэлээх аҕабал тылбын биэрбитим. Ити курдук үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Бүгүн бары үөрэх кыһаларыгар Алтан Чуораан чугдаарыа. Ол курдук Бүлүү улууһугар быйыл 11 кылааһы 207 оҕо бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэниэ. Ону сэргэ тохсус кылааһы 363, итиэннэ төрдүс кылааһы 400-тэн тахса үөрэнээччи бүтэрэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күнү көрөөччүлэрбит, дьоннор төрөппүтэр болҕойуҥ үөрэххэ туттарсыы туһунан бу түһэ сырда биһиги кэбистэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун үөрэх эйгэтигэр директор холбуйааччы Наталья Николаева. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ бу институппүт хас сыллаахха тэриллибитэ уонна бу Саха государственнай университеттэн бу ХИФУга көһөрүгэр тэриллибит буолуохтаах. Бу 2010 сылга бу ХИФУ буоларбытыгар бу институппүт аһыллыбыта. Уонна онтон саҕалаан дьэ сайдан үүнэн бу үлэлии сылдьабыт. Дьэ күн бүгүн оттон элбэх били устудьуон бу үөрэҕи бүтэрэн олох киэҥ аартыгар этэргыллы үлэлии хамныы сылдьаллар. Онотон биллэн турар уһуйааччылар эмиэ Хаскытый буолсанан бу институт кунан Бу институтка быйыл 900 устудьуон бар. Быйылгы үөрэхчилэригэр эмиэ үһүсчэ миэстэлээхпит. Уже тыһыынчаннан устудьуоннанан устудьуон буолабыт де. Онно элбэх баай уһуйааччылардаахпыт. Бу Саха сиригэр биллэр улахан доктордар, кандидат Тар бу тыл эйгэтигэр, культура эйгэтигэр үөрэтэллэр. Уонна быйыл биһиги институппутугар үһүсчэ миэстэ баар диэн эттим. Бу аҕыс хаапыдыралаахпыт институт үһүгэр бары игин араас араас хайысхалынан үөрэтэбит. Бу саха тылын эрэ учууталларым буолбакка, ону таһынан сервис уонна айан туур хаапыдырата эмиэ баар. Биһи институтпутугар. Ол бу институтка киирдэхтэринэ саха тылын учуутала буолуохтарын сөп. Уонна эппитин курдук направленияларын талаллар уонна быйыл буоллаҕына приоритет хүрбэ отуттен биһиги направлениябытынан биир эрэ үөрэҕи биэрбэккэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ ынырык күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Холобур быйыл 14 бакалаврскай миэстэлэрдээх направлениянан үөрэтэбит. Ылабыт устудьуоннары уонна аҕыс магистратура үөрэхтээһинигэр ылабыт. Уонна биир специалитеттаахпыт биэс сыл үөрэнэр. Бу бакалавриат хайысхаларбыт араастар. Тыл эйгэтэ, педобразование, культура, уус-уран айымньы эмиэ уонна аһаха литературата уонна бу кыра норуоттар биле литературатын уонна тылын эмиэ үөрэтэбит хахалыы буолбакка та эбэҥки эбээн чукотка долган юкагир тылынан Онтон бу быйыл бүтэрэр выпускниктар дьэн тиһиргээбиттэрэ буолуу үөрэххэ киирдэхпитинэ уопсай баар буолар дуу эбэтэр кытаанах сүүмэрдээһин барар дуу? Биһи институппүт сылайы почти 100% киллэрэбит уопсайга. Оннан улахан стипендиялаахтар, үчүгэйдик үөрэннэхтэринэ, плюс наукаҕа үчүгэйдик үлэлээтэхтэринэ, уонна социальный эмиэ стипендия баар. Тутар хамыыйа хаһааҥҥыттан үлэлиирий, докумуону хайдах тутаҕытый уонна киириигэ туох эбии экзаменнэрэ киһи туттаран киирэрий? Бу 16 отыйын бэсийин 16 күнүттэн биһиги уже приемнай хамыыһыйабыт үлэтин саҕалыыр. Бу направлениеҕатын таллаан маннык хас биирдии хайысхаҕа бэйэтэ уже экзаменнардаах, ону били минимальный барди экзамеҥҥа баал диэн ону ылыах ону биһиэнэ 35 тюрдун быһа холоон эттэххэ наһаа маннык ынырык үрдүк буотах уонна бээлэрэ талбыт идэлэринэн үөрэниэхтэрин киириэхтэрин сөп онно бу орто үөрэхтээһин кэнниттэн собеседование уонна бile эге буолбакка маннык профильный экзамен туттаран киирэллэр биле тохсус класс кэнниттэн киирэр Ох тохсус класс кэнниттэн буолбакка СПО биле орто үөрэх кэнниттэн онтон үрдүк 11 класс кэнниттэн бу в основном биле туох Остуоруйа, обществознание, туох төрөөбүт тыл, литература, уонна нуучча тылын экзаменнарын туттаран киирэллэр. Уонна биир үчүгэй бааймын квоталаахпыт. Бу төрүт тылга СВОШ олимпиадата диэн баар дии, бүтүн Россиятааҕы. Онно миэстэлэспит, бастаабыт оҕолор быһа ааһаллар, киирэллэр биһи үөрэхпитигэр. Туох да конкурса суох быһа киирэллэр. Быһа киирэллэр. Бу холобура орто үөрэҕэ бүтэрбит оҕо тыл үөрэҕэр сыһыана да суох буолаана атын орто үөрэх үөрэммит буолаана эмиэ туттарсан. Эмиэ туттарсан эһэп. Игиэтин булбакка бу биһи бэйэбит университет иһигэр маннык экзаменнардаахпыт. Ол экзаменнары направлениетынан көрөн уже бэйэтэ туттарсан киириэн эһэп. Ол быдан чэпчэки били орто үөрэх кэнниттэн кэлэллэрэ, били туттарсан киирэллэрэ. Туох үлэһит буолаллар сүрүннээн? Сүрүннээн кулууп дириэктэрдэрэ, тыл үөрэхтээхтэрэ, учууталлар уонна бу урбаанньыттар, бу туруусум хаапыдыратыгар уонна ну алын сүһүөх оскуолатын алын сүһүөх учууталлара буолаллар уонна бу хахатылбытыгар хаста направлениелаахпыт филология диэнинэн Онно эбии кинилэр омук тылын да үөрэтиэхтэр учууталларынан буолуохтарын хэп уонна нуучча тылын эмиэ учууталларын буолуохтарын хэп. Наталья Алексеевна түмүккэ сибидэһэн атыахха хаһан кэлэн дьэ туттарсыахтарын хэбий? Бу бэс ыйын 16 күнүгэр баһаалыста биһиэхэ кэлэн туттарсыҥ де. Хаска диэри? Туохха дылы вообще бүтүөр дылы аха күһүҥҥэ дылы биһи тутабыт. Дьэ үчүгэй. Онто хорух үөрэхтэргэ бу холобура орто үөрэх бар булааччы үрдүк үөрэхтэргэ манна хуох булаа дии ону кып-кылгас орто үөрэх хуох кэтэхтэн үөрэнии бар уже үлэлиир дьон дьоннор эмиэ кэлэн киирэхтэрин сөп Наталья Алексеевна махтал эйиэхэ ситиһиилээх күн буоллун диэн биһиги эйиэхэ алгыыбыт бары кэрэни баҕарабыт Күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ этэбит, кытаатын үөрэххитин талын оҕолор, онто бүгүн экзамен диэн кытаатын, кытарчы көрүн. Бу чааска Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Үтүө сырданан. Дьокуускайга сүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуола быйыл биллэ кэҥиэҕэ, сырдыаҕа. Онно 305 миэстэлээх эбии корпуһу Оптима строй тэрилтэ тутар. Күн бүгүн үлэ 35 бырыһыана бүттэ. 8 тыһыынча квадратнай метрэлээх таас эбии корпуһу 75 киһи оҥоро сылдьар. Бэс ыйыгар тутааччы ахсаана сүүстэн тахсаҕа тиийиэхтээх. Оскуолаҕа сыһыарыы тутууга элбэх хоһу оҥороллор, спортивнай уонна актовай саалалардаах, остолобуойдаах буолуоҕа. Былаан быһыытынан үлэ ахсынньы ыйга бүтүөхтээх. Умутун бүтэрэн эрэ кутан эскиэни калаткалыһы дьабыт, отопление турбатын, электриканы, вентиляцияны, уубутун, хаарбытын уонна канализацияны оҥорон дьиэныгар. Онно бу ону тэҥэ бу черновой отделкабытын хаалааппыт. Штукатурка стен уонна стяжка полов. Халыы булу бэс ыйыгар биһи былаанныырбытынан түннүктэрбитин туруоран хаалыыбыт, фасад фасадпытын утепляйдаан хаалыыбыт уонна витражное остекление монтажтабыт. Остуоруйа олоҥхо сюжетыгар олоҕурбут алаас оонньуу, төрөөбүт төрүт тылынан сканворд уонна өссө биир тылтан хас да тылы таһаарар сорудахтаах толкуйдатар оонньуу. Бу үс үлэни оҥорон таһаарбыттар бырайыактарын киэҥ көрүүгэ билиһиннэрдилэр. Былырыын өрөспүүбүлүкэҕэ буолбут конкурс биллэрбиттэригэр бу үс компьютер оонньуута бастыҥынан ааттаммыта. Онон сонун хамсааһын олоххо киириэхтээх. Итинтэн алаас оонньууну тарҕатарга барыта бэлэм. Даҕатан эттэххэ, төрөөбүт тылы харыстыырга 100 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Итинтэн сорох сумматын аныгы технологиянан тобуллубут көдьүүстээх бырайыагы толорууга туһаныахтара. Алаас диэн проект олус интэриэһинэй оҕо оонньууга сөптөөх бу эбэлээх эһэтигэр айылҕаҕа алааска сайылыкка көмөлөһөн оттук мас буоллун, уу хартаһыыта буоллун, сүөһү ас көрүүтэ буоллун, онно сөптөөх сахалыы тыллары туһанан эмиэ ол оонньууга кыттаргыллар. Иккис оонньуу ити сахалыы сканворд диэн билэргэ курдук принципе боростуой уһун тылтан саха тылынан тыллары таһаары уонна биир оонньуу уһун тылтан хаста саха тылларын таһаарыы. Итини проекта бүгүн сүрэхтэннилэр. Мэҥэ Хаҥаласка Филипп Охлопков аатынан Майа гуманитарнай оскуолата 1997 сыллаахха тэриллиэҕиттэн үгэскэ кубулуйбут Майский бал тэрээһини ыытар. Быйылгы түһүлгэни дьиэ кэргэн, оҕо саас улуу нуучча поэта Александр Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар анаатылар. Балга оскуола учууталлара, үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэр, попечителлэр, меценаттар мустан сүргэлэрэ көтөҕүллэн кытыннылар. Дьоро күн үөрэх түмүгүн таһааран ситиһиилээх үөрэнээччилэри, бастыҥ педагогтары бэлиэтээтилэр уонна кэлэр үөрэх дьылыгар кэскиллээх үлэни торумнаатылар. Бэһис кылааска үөрэнэ киирэрбэр 2002 сыллаахтан майский бал тэрээһин бу үгэскэ кубулуйбут сыллата ыытар олох улахан тэрээһиммит буолар. Онтон мин бэйэм туһунан эттэхпинэ майский балга мин бу 14 сылбын попечительынан уонна меценатынан За самое старательное отношение к учебе диэн номинацияны анаан турабын. Студеннар эрдэхпиттэн олох биир да сыл тохтообоккобун аныыбын. Онтон бу күн бүгүн бэйэм төрөөбүт оскуолабар үлэлии-хамныы сылдьабын. Азия оҕолоругар 5 тыһыынчаттан тахса сайаапкаттан 1900 волонтер таллылар. Кинилэр ортолоругар хасыһын да үлэлээччилэр бааллар, олорго анал бэлиэлэри туттарыахтара. Боруонса үсүһүн кыттыытын иһин, үрүҥ көмүс төрдүһүн уонна кыһыл көмүс биэс уонна онтон элбэхтик кыттыбыттарга бэриллиэҕэ. Дойду үрдүнэн барыта биэһин үс регионтан 5 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирэн турар. Кинилэр тоҕус хайысханан үлэлиэхтэрэ, сүүмэрдээһин резервэлээх оҥоһуллубут, Дьокуускайга олорор волонтер оҕолор спортсменнары көрсөргө, тэрийээччилэргэ көмөлөһөргө бэлэмнэр. Санатаха Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спорт оонньуулара бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн от ыйын сэттэтигэр диэри буолар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Дьокуускай куорат 13 нүөмэрдээх орто оскуолатыгар сылын аайы ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы биир дьиэ кэргэн фестиваль буолан ааста. Бу оскуола Дьокуускай куоракка араас омук түмсүбүт биир ньыгыл үөрэнээччилэрдээҕинэн биллэр. Директор Васильева Галина Прокопьевна салайааччылаах куорат промышленнай районугар тутар турар оскуола оҕону интернациональнай патриотическай иитиигэ элбэх хайысхалаах үлэни ыыталлар. Хас саас аайы үөрэх сылын түмүктүүр фестивальга кылаастар араас норуоттарга арахсан, хас биирдии норуот культуратын, өбүгэтин утумун көрдөрөр үгэстэрин, аһын-үөлүн, үҥкүүтүн, ырыатын, өбүгэ оонньуутун көрдөрөллөр. Быйыл эбэби барахсан тыҥааһыннаахтык ааста Нам уонна Өлүөхүмэ улуустарын нэһилиэктэрэ улахан алдьархайга түбэспиттэрин бары көрө-истэ билэн олоробут. Маныаха республикабыт бары муннугуттан ким да туора турбакка, бары биир сомоҕо буолан ким тугу кыайарынан көмөлөһө сатыыллар. Ол курдук Саха Республикатын Ытык Сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Люлия Николаевна Григорьева салалтатынан Саха Республикатын Ытык кырдьаҕастарын сүбэтин чилиэттэрэ хас биирдиилэрэ эмиэ бу акцияҕа туох кыалларынан көмө оҥорон кыттыһаллар. Ким харчыннан, ким техниканнан, ким туттар малынан. Хатас олохтооҕо Саха Республикатын Ытык кырдьаҕастарын сүбэтин чилиэнэ Василий Сорокоумов тус бэйэтэ эмиэ көмөлөһөр уонна Саха сирин олохтоохторун туора турбакка бары көмөлөһүөҕүн диэн ыҥырар. Көмөнү Курашов уулусса Хүрбэ төрдүс нүөмэрдээх дьиэтигэр төрдүс мэндиэмэҥҥэ 405 хоско туталлар. Хомуллубут көмөнү уопсастыбаннай өйөбүл ыстааба наардаан ыытар. Бу түгэҥҥэ ас таҥас, утуйар таҥас, оһох хомуйан Намҥа уопсайа 6,5 тонна көмө барбыта. Тэрилтэлэр, түмсүүлэр, оскуола оҕолоро төрөппүттэрин кытта бары туох кыалларынан көмөлөһөллөрүн бэлиэтииллэр. Холобура бу казан бар, манты буһарар, абыс саҥа. Урут бултуур этим, тыаһа сылдьааччыбын. Ол онно ити мин бэйэм булка илдьэ сылдьар. Үс таба тириитин биэрэбин. Биир оҕонньор миэхэ этэн турар. Саха ыалыга, сахаларга тыа ыалыгар барыта наада диye. Олус точнайдык уонна боростуойдук киһиэхэ өйдөнөр гына. Эһигини барыгытын бу акцияҕа активнайдык кыттан көмөлөһүөххэ уонна бүгүн эрэ буолбатах вообще көмөлөһө диэххэ туох кыалларынан. Оччоҕуна эрэ биһиэхэ иннибиттик өйдөөчүйдү барыах. Блин, самое главное продукты питания. То, онно, блин, восстановительный үлэҕэ стройматериал надо было. Онно предметы быта. Газовая плита, газовый баллончиктар, олор олус наадалар, уоттар ин охолороллор. Орох нэһилиэнньэлэр. Орохторго билигин уже восстанавливать эрэллэр барда. Еще еще буолалар ини хатору. Потом пока анук тем болбута. Соллар ин турдаан үчү болу, ата билигин непосредственно аһылык таҥас надо. Таҥастан именно постельное белье надо. Самое основное бартын штабка принимает дебит, Оны хорошо хүрбүтөккө ким тух каядан, ким тух тауларынан онтон көмөлөһүөххэ биир дойдулаахтар мытыарнамнарга, өлөхмөлөргө. Оны тен токуйдаах манаалаахпын, оны ден эми эңгерабын. Азия оҕолоро ахсы спортивнай норуоттар иккардыларынааҕы спортивнай оонньуу буолара ыйтан кэрэ кэм кыра кэм хаалла күндү көрөөччүлэрбит онон күүтэбит. Дьэ уулуссанан ааһан истэххэ хас биирдии эбийиэк дьиэ таһын өрөмүөннүү сылдьаллар көрөргө наһаа үчүгэй бу Азия оҕолоро буолара биир ыйтан кыра хаалла дии. Аха. Бу эбийиэктэргэ өрөмүөн дьиэ иһин таһын оҥоруутунтан ураты өссө бу театральнай дьүһүйүүгэ эмиэ Сүрдээх элбэх репетиция бэлэмнэнии бара турар. Ол курдук театральнай дьүһүйүү режиссера, сүрүн режиссера Руслан Тараховскай уонна кини тула тумуллубут опыттаах улахан команда үлэлии бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьэ, бу туһунан биһиги режиссер уонна сүрүн дьоруойдар тустарынан көрүөххэ. Ты все хорошо прочла. Идемте дальше. Очень хорошо. Хорошо. Все. Готово? Слышите? Знакомые звуки. Какая она красивая! Режиссер көмөлөһөөччүтүнэн Щепкин театральнай училищетын бүтэрэн кэлбит эдэр артыыс Сандара Федотова үлэлэһэр. Арктика суолунан айан диэн ааттаммыт театральнай көстүүгэ элбэх омук тоҕуоруһан олорор модун Арассыыйаны сирэйдиир сэттэ сүрүн дьоруойу таллылар. Оҕолоро Арктика кэрэ-бэлиэ сирдэринэн киэҥ сырыыны сылдьыахтара. А какую роль ты будешь исполнять, исполнять Я буду исполнять русскую девочку Марию. Марию. Ну, Маша. Машу, Машеньку. Я занимаюсь хореографией, и я в роли саха мальчика Нергон. Вот спасибо. В данной театрализованной постановке я буду играть роль эвенкийской девочки по имени Кандыкан. Бу күҥҥэ репетиция иккис этабыгар киирдилэр. Оҕолор матырыйаалы кытта толору билистилэр, тиэмэни илдьириттилэр. Бэриллибит тиэкиһи ааҕаллар, тылларын өстөрүн чочуйаллар. Сотору мизансценалары оҥоруохтара. Зарина! Маша! У нас новая игра! Оҕолор буоллаҕына холбоноллор сразу, сразу холбоноллор. Мин кинилэргэ предлагаемые обстоятельствоны этэбин, кинилэр фантазиялары үлэлээн киирэн барар. Театральный кружоктарга, эйин коллективтарга эйин үөрэнэр, сыдьаар, ийин буланнар бу эйгэҕэ сыһыаннаахтар. Ол иһин үчүгэй баҕайы. Холку баайдык сылдьабыт, онно үчүгэй баайдык үлэбит баран иһэр. Туруорааччылар арыллыыга Саха сирин түөрт хайысхатын барытын хаптылар. Манна 24 улуус дьоно-сэргэтэ уопсайа 3000 киһи кыттыаҕа. Туруоруу дириҥ ис хоһоонноох буолара күүтүллэр. Худуоһунньук Михаил Егоров олус интэриэһинэй хамсыыр декорациялары толкуйдаата. Ону сэргэ инновационнай технологиялары, спецэффектары, интерактивнай банаарыктары туһаныахтара. Театрализованнай көстүү үс тылынан мюзикл быһыытынан барыаҕа. Арктика туһунан оонньуу компьютерный. Ол оонньуу, ол оонньууга киирэ аалан бараннар дьэ ол оонньуу туга көстөр. Оҥкула көстөр, фантазията көстөр. Дьэ онно биһиги хоту дойдубут кэрэтэ, айылҕата көстөр. Онно бу тымныы оҕуһун, тымныы оҕуһун туһунан бу Дьөһөгөй киирсиитин туһунан сахаларга номох баар дии. Сүрүннээн ол номоххо үһүйээҥҥэ тирэҕирэммит оҥордубут. Стадиоҥҥа репетиция бэс ыйын уон күнүттэн саҕаланыа. Генеральнай прогону икки күн ыытыахтара. Онтон оонньуу уотун саҕыы уус-ураннык толкуйдаммыт сиэрэ-туома ураты дьикти көстүү буолуоҕа. Ону барытын бэс ыйын 26 күнүгэр Азия оҕолоро оонньуу үөрүүлээх арыллыытыгар көрүөхпүт. Нюргена Егорова, Григорий Охлопков, Саҥа күн. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит Азия оҕолоро буолара ыйтан кыра бириэмэ хаалла. Онон дьэ билет атылаһаҥҥыт, арыллыытыгар, сабыллыытыгар сылдьыаххыт диэн бигэр эрэллээхпит. Оннуттан официальный чаһын режиссера Алексей Константинов, Азия оҕолорун арыллыытын режиссера Руслан Тарковскай уонна Азия оҕолорун сабыллыытын режиссера Михаил Степанов. Онон дьэ бу үс режиссер түмсэн үлэлии, хамныы аҕай сылдьаллар. Уонна бу уопсай арыллыыга үс тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылар, онон сүрдээх интэриэһинэй улахан хабааннаах тэрээһин буолаары турар диэн иһитиннэрэбит. Онтон Саха телевидениетэ биир бастакыннан көрдөрүүгэ эһиэхэ өскө кыайан кэлэн бу стадиоҥҥа көрбөт буоллаххытына астык ракурстар барыта Азия оҕолоругар аналлаах ураты кыахтаах камералар, техникалар бэлиэр биһиги компаниябыт хааччыллан олорор уоннаттан күннүктэр тахсыахтара уонна биһиги биэрэбит. Саҥа күн биэри эмиэ Азия оҕолорун тула бу оонньуу бириэмэтигэр буолуоҕа. Онон интэриэһинэй уонна бэрт астык бу сайын буолар диэн биһиги билгэлиибит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ туора туран хаалбаккытыгар баҕарабыт. Онтон күн доҕоттор ыры бу Айыы уолун ырыаларынан 12 төгүлүн ыытыллар күрэх олох отору кэминэн дьэ бу Александр Самсонов Айыы уолун төрөөбүт дойдутугар нэһилиэгэр буолуоҕа. Биһиги олох аҕыйах мүнүүтэнэн дьэ былырыыҥҥы күрэх кыайыылааҕын итиэннэ дьэ бу туһунан опциянан кэпсэтиэхпит сиһилии ыкса кэпсэтиигэ киириэх иннинэ Александр Самсонов туһунан сюжеты болҕойуҥ. Тоҕуону сылларга дойду ыһыллан, уустук кэм кэлэн күннээҕи олох хараҥа былыттарынан бүрүллэн турар кэмнэригэр сахабыт эстрадатыгар саҥа аат илин саҕахтан күн күөрэйэн тахсарыныы бар дьон хараҕын далыгар эрэллээхтик кимэн киирбитэ. Сыанаҕа Александр Самсонов «Айыы уола» диэбиттэрин кытта эдэрдии эрчимнээх, хараҕар уоттаах, сырдык мичээрдээх уол тахсан көрөөччүлэри истиҥ ырыаларынан долгуппута. Онтон саҕалаан кини аата өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн тэлэһийэ көппүтэ, хас дьиэ ахсын ырыалара магнитофон лиэнтэтиттэн түспэт буолбуттара. Киэҥ ааҕааччылаах хаһыаттар былдьаһа-былдьаһа киниттэн интервью ылаллара, ол аайы улам сольнай кэнсиэртэригэр лыып курдук тобус-толору саалалар мустан барбыттара. Эдэр талааннаах ырыаһыт айар уххана сулустуу умайбыта, Айыы уола диэн ааты истибэтэх киһи суоҕун кэриэтэ буолбута. Кини 1976 сыллаахха тохсунньу сэттис күнүгэр оруобуна Ороһооспо күн Хаҥалас улууһун Улахан Аан сэлиэнньэтигэр Самсоновтар дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Киһини өйдүүр буолуохпуттан ыллыыбын, диэн мэлдьэхтара. Сэттис кылаастан гитараҕа оонньуу үөрэнэр. Оччолортон ырыаны аргыс оҥостон оскуола, улуус конкурстарыгар хас да төгүллээх лауреат, дипломант буолар. Эстрада эйгэтигэр ситиһиилээх үлэтин түмүгэ Эһиэхэ аныыбын, санаабын этиэм диэн икки аудиоальбомнара уостан түспэт ырыаларынан туолбуттара. Бу кэмнэргэ Саша күүскэ ыалдьыбытын туһунан иһиллэн барбыта. Төһө да уустук кэмнэр саба бүрүйбүттэрин иһин, кини санаатын биир да күн түһэрбэккэ, истээччилэрин үөрдэ сылдьыбыта уонна баҕа санаатын толорон университекка туттарсан киирбитэ. Хомойуох иһин баара-суоҕа 20 сааһыгар ыарахан ыарыыттан күн сириттэн күрэммитэ. Ырыаларын ситиһиитин кистэлэҥэ судургу, дьоҥҥо тиийимтиэ тылларыгар, киһи дууһатын долгутар мелодияларыгар уонна бэйэтэ айылҕаттан сыанаҕа сатаан тутта-хапта сылдьарыгар ырыаны сатаан тиэрдэригэр сытар. Бииртэн биир хит ырыаларын күн бүгүҥҥэ диэри гитара доҕуһуоллаах үгүс дьон ыллыыр. Бэл диэтэр аан дойдуга аатырбыт ырыаһыттар үйэлээх ырыаларын бэйэлэрин репертуардарыгар киллэрэллэр. Билигин киэҥ сиринэн сылдьан саха сирэ диэтэххэ, «Ээ, айыы уола диэн ырыаһыттааххытын билэбит» диэн хардарыыны үгүстүк истиэххэ сөп. Ол аата, айыы уола үйэлэргэ норуот өйүттэн сүппэт ырыалара үйэ-саас тухары ыллана туруохтара. Күндү доҕоттор, дьэ кэпсиибитигэр киириэххэйиҥ, көрөөччүлэрбит болҕойуҥ, ырыа куттаах буоллаххытына онто уопсайынан бары даҕаны диэххэ наада буолар. Бу түһэсэрдэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Хаҥалас улууһун норуот айымньытын Арчы дьиэтин директора Александр Самсонов Айыы уолун күрэҕин көҕүлээччи Лидия Харитонова. Аламай күн сылымынан. Уонна Спиридон Григорьев аатынан Аан Аартык култуура киинин директора Валентина Голокова. Уонна Спиридон Григорьев аатынан Аан Аартык култуура киинин иһинэн үлэлиир түмсүүлэр салайааччылара Римма Черемкина. Итиэннэ биһиэхэ былырыыҥҥы кыйылаах Игорь Болтунов ыалдьыттары түһэ сарынан. Түһэ сарданан. Ыалдьыттарбыт. Дьэ бу күрэхпит быйыл 12 төгүлүн ыытыллар. Дьэ историятыттан сэгэтэн хараан астахха. Кэпсиир эбит былыргы күннэн, самаан сайыҥҥа үктэммиппитинэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр барыгытын сайыҥҥы күннэринэн. Онтон уопсайынан биһиги бу улахан ааҥҥа 2000 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн 2000 үтүө дьыала программатынан Аан Аартык диэн культура киинэ тутуллубута. 2001 сыллаахха киирбиппит, онно дьэ бачча үчүгэй улахан баараҕай дьиэбитигэр тугу эрэ улахан тэрээһини оҥорбут киһи диэн санаа киирбитигэр биир үтүө күн биһиэхэ Айыы Уолун ийэтэ Марфа Иннокентьевна наһаа үчүгэйдик сырдык баайдык киирэн кэлбитэ, онно этэр дьэ наһаа үчүгэй кулуптанныбыт, тугу эрэ оҥорбут киһи диэбит, аны хата биһи иилэ тардан ыламмыт оччон Айыы Уолун күрэһин оҥоруохха диэтибит аха уонна туохтаатыбыт түргэн баҕайдык балаһыанньа оҥороххоммут ыытаххоммут Министерство культуры киирэммит туруорсаммыт бу күрэһи оҥорбуппут бастакытын. Ол буллаҕына биһиэнэ кини төрөөбүт күнүгэр диэбит курдук чэ тохсунньуйга аҕалыммыта арый. Кини былаана Кини тохсунньу сэттис күнүгэр төрөөбүтэ, ол иһин былаан дьэ кини төрөөбүт күнүгэр хайахпыт дуу диэбиппит арый били иһин онно үлэтэ элбэх буолан туохха арый ый курдук чэ тэйиччи оҕус хайааппыт. Оҥорбуппут онно бастакы ыһырыыбытыгар 60 кыттааччы кэлбитэ. Аны туран биһи күрэспитин арый маннык ырыа күрэһэ диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги сурукпут кини айар, ыллыыр, бэйэтэ оонньуур, айылҕаттан бэйэтэ оннук бэринэн бу үйэҕэ биирдэ кэлэр улус буоллаҕа дии. Оннук эбит өйдөөтөхпүнэ билигин ааран баран өйдөөтөххө ол иһин буллаҕына биһиги бу авторскай проега бэһээт киллэриэххэ наада эбит диэммит билигин бу мелодистары элбэтэр сыалтан оҕолор үүнэр көлүөнэ ыччаты айар, айар талааннара сайыннын диэммит бу күрэһи тэрийбиппит. Онно дьэ эмиэ онтон ол сылга буллаҕын аһаҥы клубка клубка киирбит буоламмыт дьэ спонсор боҕотун булан ол курдук биһи наһаа үчүгэйдик спонсордаабыта Тимир суол акционер компания тэрилтэтэ Камдаргмет тэрилтэтэ улахан тэрилтэлэр хайаабыттар киим кимээн оччолорго эмиэ биһиэхэ туохтаабыт уонна ити альбоммут таххаралар үс сыл подряд оҥорбуппут ол подряд оҥор били устата оҥорорбутугар биһиги тэрий маннык аҥардас онтон ырыаннан эрэ тэрийэр диэн эмиэ татымабыт диэн буолбута онтон иккис сылы үһүс сылыгар биһиги үҥкүүнү киллэрэн биэрбиппит айыы уолун ырыатыгар аны үҥкүүнү киллэриэххэ диэн аны үҥкүүнү киллэрэн биэрбиппит инньэ гынан олох туох да элбэх киһи сүүһүнэн тахха киһи оосунна элбэх киһи кыттыбыт били үҥкүүлээх коллективный үҥкүүлэр буолан ону таһынан өссө биһиги уруһуйу киллэрбиппит Вайы уолун ырыатыгар уруһуй күрэһэ диэн эмиэ биллэрбиппит онно выставка тэрийбиппит ол кини күнүгэр уонна Бэйэтэ эмиэ уруһуйдьут баайбыт. Аха бэйэтэ эмиэ уруһуйдьут. Ол иһин биһи кини киллэрбиппит уонна өссө бу оччолорго театр эстрады диэн хуох этэ гынан баран биһиэхэ эстрада үлэһиттэрэ кэлэннэр маастар-класс ыыппыттара. Ол иһин били хайдара таһыммыт үрдээн наһаа үчүгэй көхтөөх тэрээһиннэр буоланнар күүтүүлээх тэрээһин буолбут. Онтон дьыл кэмин ыарахан кэмнэр кэлбиттэр, ол иһин ыл көтө-көтө оҥорор буолбуппут. Онтон онтон ылан дьэбин бу былаах курдук иллэ илдьин диэн бараммын бэйэм улууска көстөҕүм дии. Ол ол күнтэн оҕолорум хата дойдум дьоно барахпаккалар тини аатын ааттата сылдьаллар диэн биһи Марфа Иннокентьевна махтанабыт буоллаҕа Отон күрэхпитигэр киирдэххэ дьэ хас түһүмэхтээх буоларый уонна хас астарыттан кыттыахха сөбүй? Так, биһи бэс ыйын сэттис ахсыс күннэригэр буолар. Түһүмэхпит үс түһүмэхтэн турар. Саастара буоллаҕынан уоннарыттан 15-тэригэр дылы, 16-ларыттан 35-тэригэр дылы уонна 35-тэриттэн 45-тэригэр дылы. Дьиэ кэргэни киллэрдибит. Уонна эбии быйыл дьиэ кэргэни киллэрин бир дьиэ да. Быйылгы ыһылга дьиэ сылынан биллэриллибитинэн ансаамбылы киллэрэн биэрдибит дьиэ кэргэнинэн диэни. Билигин ити кини ырыатын уопсайынан дьиэ кэргэнинэн ыллыыллар ээ. Анаа көрдөххө ол иһин билигин биһиги кэтээн көрөммүт бу ыллаабыт урукку ыллаабыт оҕолор билиҥки оҕолор ыллыыллар. Ол иһин онон быйыл хайда эрэ дьиэ кэргэнинэн ыллыыллар буоллар диэн баҕалаахпыт. Ол иһин отон туох суоланын эмиэ кэлэллэр, дуйатын эмиэ кэлэллэр. Ол гынан өссө биһирэбиллээҕэ диэн дьиэ кэргэнинэн ыллаатахтарын дьэ биһи бу сыалбытын хитистибит этэ диэппит. Оттон Игорь хоҕотох ыллааҥҥын кыйлаах үрдүк аатын сүкпүтүн былырыын дии ааспыт күрэххэ бэйэн ырыа куттааххын. Ханнык ырыаны дьыллаатыҥ? Онно буоллаҕына мен ыам ыйа диэн ырыатын ыллаабытым. Куруутун бу кэпсэтэххэ буоллаҕына мен айыы уолун ырыатыгар улааппыт киһибин диэххэ сөп. Бастакы ыллаан оҕотохтуу ыллаабыт ырыам айыы уолун ырыата, бастакы гитараҕа үөрэммит ырыам эмиэ айыы уолун ырыата. Онон бу кини ырыатыгар улааппыт улааппытым диэхпин сөп. Ону мин ырыабын истэр дьоннор, мин куоласпын истэр дьоннор тутатына айыы уолугар майгынныыр куоластааххын дииллэр. Бэйэм бэйэбин истибэт буоллам. Аны итэҕэйээччим суоҕа. Онно буоллаҕына иллэрээ сыл ким биир дойдулааҕым Анатолий Горохов айыы уолун күрэҕэ баар, онно барыаххын баарбаххан диэтэ диэтэ биирдэ туран. Онно күрэхтэһии бар дии, хаҥа иһиттим мен Онон тутатына ол ханна баарый хаһан буоларый диэммит күммүн-дьылбын тэҥнээн көрөммүн рад ол айаннаатым. Мен ол гран-при буолуом дуу эбэтэр туохха эрэ тиксиэм дуу диэн буолбаккабын аҥардас ол айыы уолун дойдутун, төрөөбүт сирин, ийэтин иин көрсөөрүбүн музей баарын билэбин, ону музейгар сылдьаарыбын. Именно оннук сыаллаах соруктаах барбытым бу күрэххэ. Онтон ол гран-при буоллуҥ диэбиттэрэ итэҕэйбэххэбин даҕаны соһуччу ол кыайыылаах буолбуппар итэҕэйбэххэбин Маннык маннык ыллаан иһитиннэр биһи сиэхпитин баҕарабыт чахчы майгыннар эбит туох да диэбит курдук. Бу үгүс үгүс Кылгас тугу? Үгүс киһи сөбүлэ сөбүлээн ыллыыр это гитара. Хоспор мин соҕотоҕун чуҥкуйан олорон эйгин илиибэр ылабын эн кэрэ нарынырыҥ көттүн ыраах сылларга көттүн тохтуур диэни билбэккэ Ылла, ылла, ыраас ыраас сананан, дьиэрэй, дьиэрэйэн ыракка. Ылла, ылла, ыраас ыраас сананан, дьиэрэй, дьиэрэй мин гитарам, дьиэрэй, Дьиэрэй мин гитарам. Дьикти, дьикти түгэн буолла. Ол айыы уолугар киирдибит. Онтон мыллаҕына бу маннык бу оҕо баар просто соһуччу көрсүү буолла. Бу айыы уола олох бу таҥараттан бу оҕону кэл диэбит курдук. Телевидениеҕэ уһулла кэлбитибит. Ону көрөн наһаа соһуктубут. Дьэ, аны туран пааматынньык бу төрөөбүт дойдутугар турар уонна онно өссө дьиэ түмэл диэн эмиэ баар. Дьэ, онно киирэн көрүөххэ сөп. Айыы уолун туттар мала хаалла, бастакы инструменын тандаҕанатын бар, кэппит таҥастара дии. Хоһоунатан Дьокуускайга пааматынньык турарын биһиги элбэхтэ истэбит, оннуттан кэнсиэрдэр эмиэ булар. Ол сквер дьылата хайастай? Оттон билигин үлэ бара турар. Бара турар. Рима Александровна. Үлэ бу 2014 сыллаахха аан бастаан бэйэтин төрөөбүт дойдутугар ийэҕэ махтал диэн сквер тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Билигин ото киһи барыта бараары кэлээри сылдьан элбэх киһи көрөр, онно кэлэннэр хаартыскаҕа түһэллэр, да көрөн ааһаллар. Уонна оттон дьиэтигэр, бэйэтин төрөөбүт дьиэтигэр түмэл бар. Аха, онно боллаҕына то урукку бэйэтин мала-сала да туттубут туохтара уруһуйдара барыта ол уонна оттон кини киниэхэ анаан кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэтэ бар. аудио кассеталара бааллар, чонно туоҕа элбэх. Хеп, онно то эһиги бары билэрбит курдук Айыы уолун туһунан киинэ эмиэ тахсыбыта, бары көрбүт буолуохтааххыт. Уонна билигин буоллаҕына, ону таһынан бу Покровскайга уонна бу куоракка скамейкалар били ырыалаах куар кодунан киирэн ырыа истэн оннук скамейкалардаах. Уонна оттон билигин бу Стеллалаах сквер улахан үлэ турар. Улахан үлэ бара турар. Марпа Иннокентьевна бэйэтэ то сүүрэн-көтөн олону сирин сирин ылан, быһааран отом киллэрэн билигин. Ол онно аналлаах благотворительный концерт бөҕөтө буолла. Бу куорат иһигэр. Ото эстрадабыт сулустара, бу Сахабыт сирин эстрадын сулустара бары кытталлар кэлэннэр. Уонна то кини ырыаларын сүгүрүйээччи элбэх эдэриттэн оҕотугар диэри. Дьэ, махтал, аха, уонатан күрэхпит ситиһиилээх буолун, эсил бакелан кыттааччы ыллаатын диэн биһиги этэбит. Махтал. Билин, кыттын, самаан сайын хаамай сатыылаан турар кэмигэр Сөп. Эра айылҕалаах улахан Махтанабыт. Угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр, сайыҥҥы сарсыарда салаллыбытынан күндү эрдэһит эрчимнээх көрөөччүлэрбитин саҥа чааска сахалыы сайаҕас тылынан уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бүгүн ыам ыйын 28 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорньук. Мичээринэн уһуктан саҥа күнү айхаллыахха, үтүө дьоннуун алтыһан үөрэ-көтө сылдьыахха. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, бары үөрэ-көтө уһуктабыт уонна саҥа күҥҥэ махтанабыт. Бу үүммүт күҥҥэ киһи хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн туран бу күнү көрүстэҕинэ, таардаҕына тэргылы барыта ситиһии баар буолуоҕа диэн этэбит. Оттон бүгүн туох күнэ бэлиэтинэр эбит диир буоллаххытына, бүгүн пограничник күнэ, онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону барыгытын анал идэҕит күнүнэн эҕэрдэлиибит. Күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Ол ону эһиэхэ анаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 22 градус сылаас, илин улуустарга 23, соҕуруу улуустарга 18, Бүлүү бөлөх улуустарга 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 21, Арҕаа улуустарга 24, Халыма Индигиир улуустарга 23, Дьааҥыга 25, Хотугулуу арҕаа улуустарга 24 градус сылаас буолар. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 50 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолу, күнүһүн 21, 23 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Самаан сайын Сахабыт сиригэр, онон дьэ үөрэбит-көтөбүт уонна биллэн турар сайыны туһалаахтык атаарар туһугар биһиги олоруохтаахпыт, үлэлиэхтаахпыт, хамсыахтаахпыт, айыахпыт-тутуохтаахпыт дии Мария. Оннук. Бүгүн онно биир кэлим экзамен буолар, нуучча тылыгар буолар, ону оҕолор дьэ билигин долгуйа олорор буолуохтааххыт, долгуйбакка күүскүтүн-уоххутун хомунан экзамеҥҥитин үчүгэй баалга туттараргытыгар ситиһиини баҕарабыт. Оннук олох долгуйуман, бэһи барытын билэҕит уонна олох үрдүк таһымҥа аастын бу ураты уонна умнуллубат долгутуулаах күн. Оннук. Дьэ, 11 сылы быһа үөрэнэн кэллигит, онон билиигит бэйэҕит төбөгөтүгэр, илиигитигэр баар. Олох отор кэминэн көрөөччүлэрбитигэр оонньууну тухпут, онон тэйимэн, ыраатыман диэн этэбит. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Өрүстэргэ дьоҕус суудналарынан сырыы бэс ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан түһүмэҕинэн арыллыаҕа. Бу туһунан бастакы вице-премьер Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Кини куска көҥүл биллэриллиэҕиттэн уу эбийиэктэригэр ирдэбили кэһии көрдөрүүтэ улааппытын эттэ. Ол курдук кэнники кэмҥэ мотуордаах оҥочонон сылдьан түҥнэстэр түбэлтэ Дьокуускайга уонна биэс улууска, Тааттаҕа, Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Миирнэйгэ, Алдаҥҥа бэлиэтэннэ. Онно киһи өлүүлээх быһылаан таҕыста. Биэдэмистибэлэр икки ардыларынааҕы рейдэни ыыталлар, ол түмүгэр 22 ирдэбили кэһиини булан административнай дьыаланы тэрийдилэр. Сайыҥҥы ичигэс күн туран Дьокуускайга суолга баар бэлиэтээһиннэри саҥардаллар. Үлэҕэ массыына аҕыйыыр кэмигэр түүнүн тахсаллар. Билигин куорат уулуссаларыгар үс биригээдэ үлэлиир. Кинилэр дьон суолу туоруур миэстэлэригэр, элбэх көлө айанныыр сирдэригэр сурааһыны тардан сөргүтэллэр. Ирдэбил быһыытынан маҕан саһархай кыраасканы сүрбэ кыраадыстаах сылаас кэмҥэ соттохторуна сүрбэ мүнүүтэнэн кууруохтаах. Онно биһиэхэ үс бригада үлэлии сылдьар. Билиҥҥи күн туругунан күҥҥэ кэҥээр километр ааһабыт. Уонна 60 киһи туоруур сирин оҕорон уруһуйдуубут. Онтугабытыгар биһи аныскы нэдиэлэттэн күүһүрдүү кэлиэхтээх, саҥа техникабыт айаннаан иһэр. Уу паромнар аҕалаабыттарын кытта кэлиэхтээх. Уонна госрегистрация ааһан бараммыт өссө биир бригада таһаардахпытына икки төгүл түгэни көрүллүөхпүт. Былырыҥҥаттан Дьокуускай уулуссаларыгар светодиоднай сырдатар тэрили туруоран, боруобалаан кэтээн көрөллөр. Оборудование Курашов, Ленин уулуссаларын быһа охсуһуутугар уонна Николаев проспегар үлэлиир. Куорат дьаһалтата биллэрбитинэн, бу бырайыак хараҥа кэмҥэ уонна кыһынын олус туһалаах. Ол буоллаҕына, били аллараа дорожнай разметканы хатылаан көстүбэт хараҥа кэмҥэ хатылаан көрдөрөр. Былырыын туруорбутар буолан биһи хайдах кыһыны тууруур эбит диэммит экспериментально көрбүппүт. Радуга оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр киин бэсиин 16 күнүттэн үлэтин саҕалыаҕа. Биир симиэнэҕэ 104 оҕо сылдьыахтаах. Уһуйааччылар баһаатайдар үс симиэнэҕэ арааран араас үөрэтэр, дьарыктыыр программаны ыытыахтара. Лааҕыры кэмигэр арыйаары билигин үлэ үгэннээн турар, аһыыр, утуйар, доруобуйаны көрөр, сынньанар сири тэрийэллэр, дьиэни-уоту санитарнай ирдэбилгэ, бары нуормаҕа эппиэттиир гына оҥороллор. Дьокуускайга сайын устата 65 лааҕыр үлэлиирэ былааннанар. Итинтэн түөрдэ куорат таһыгар. Онно барыта тыһыынчаттан тахса оҕо сынньалаҥын туһалаахтык атаарыа, доруобуйатын бөҕөргөтүө. Босхо путевканы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна олох уустугар түбэспит ыал оҕолоругар биэрэллэр. Москва куоракка Россия норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа Саха киинэ павильонун сүрэхтиэхтэрэ. Санаттаха тустаах бырайыак Владимир Путин өйөбүлүн ылан, дойду үрдүнэн биир бөдөҥ комплекс буолуоҕа. Павильоҥҥа сыл иһигэр сүрбэ түөрт киинэ уонна сериал уһуллар кыахтаныаҕа. Манна төгүрүк сыл устата киинэ устуохтара, онтон IT-технологиялар көмөлөрүнэн виртуальнай продакшн оҥоруохтара. Павильону 2027 сылга үлэҕэ киллэриэхтэрэ. У нас есть два XR павильона в России, но они гораздо меньше по потенциальным возможностям да, предоставляют, которые будут вот в павильоне в Якутске. Это действительно в каком-то смысле технологический прорыв, да, и мы будем уже выходить на международный реально мировой уровень. Можно будет снимать такие кадры, такие сцены, да, которые было бы снять слишком дорого, а мы сможем это сделать с использованием этого XR-павильона. Так что вот прям с нетерпением жду, когда это будет запущено. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх, таһаарылаах күнү баҕарабыт. Сонуннар сулууспаларыгар сахалыы сайаҕас тылынан сарсыардааҥы иһитиннэриигитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон хас биирдии киһи сарсыарда уһуттаат, оттон күнүн былаанныыр, нэдиэлэтин былаанныыр, онно биллэн турар сулустар сүбэлэрэ көмөлөһөр. Хой, хаһааҥҥытааҕар да сырдык үтүмэн үөрүүлээх күн үүммүт. Үлэҥ кэннэ наадаларгар сылдьа охсон баран, тыаҕа тахсан көй салгынынан дуоһуйа тыыныаххын сөп. Оҕус, биир-икки тылынан быһаарыллар кыра кыһалҕаны үлүннэримэ, кыыһырбыккын дьоҥҥо көрдөрө сатыыр табыгаһа суох толкуй. Игирэлэр, хайа да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол, атын дьон сабыдыалыгар киирэн биэрэриҥ үксээбит. Бүгүн бэйэ санаатын этинэргэ, бэйэ интэриэһин көмүскүүргэ анаммыт күн. Араак, сынньалаҥҥын сиэртибэлээн туран үлэлиириҥ туох да туһаны аҕалыа суоҕа, барыта киһи сиэринэн буолуохтаах. Хахай, бүгүн толкуйдаабытыҥ кэскиллээх буолуоҕа, ол аата саҥа идиэйэлэри түмэргэ, бэйэ дьыалатын арынарга уолдьаспыт. Сүрүнэ, соҕотох бүгэн олорума, эрэнэр дьоҥҥун тулаҕар мус уонна кэпсэтиҥ, анаарыҥ, толкуйдааҥ. Кыыс, ситиһии киһи баҕатыттан сүрдээх тутулуктаах, өскөтүн аанньа ахсарбат, умнар, наһаа баҕарбат буоллаххына, ситиһии көтөн түспэтэ чахчы. Күн аайы күүскэ үлэлээ, сыалгын хараххара оҥорон көр, эрэн, барыта табыллыа. Ыйааһын, салайар дьоҕуруҥ мэҥэ таһымҥа тахсыбыт. Өр сыллааҕы уопуккуттан итиэннэ айылҕаттан кэлбит дьоҕургун сөптөөх сүүрээҥҥэ ыытарыҥ булгуччулаах. Эппиккэ дылы, барыта эн илиигэр. Скорпион, уустук түгэнтэн бэрт судургутук тахсыаҕыҥ. Уопсайынан бу күннэргэ эрдэ толкуйдамматах хамсаныылар ситиһии аргыстаах сылдьыахтара. Эрээри бу манна 100% эрэнэр сатаммат, үөрэнэн хаалыаҥ. Охчут, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэр кэм кэлбит. Билигин эйиэхэ ону толороргор бары кыах баар. Чубуку, туора дьоҥҥо ытанар кыһалҕаны кэпсиир соччо үчүгэйэ суох быһыы. Бастатан туран кинилэр эмиэ бары кыһалҕалаахтар. Иккиһинэн, эн кыһалҕаларыҥ кинилэргэ наадата суохтар. Үсүһүнэн, бу балаһыанньаҕын бэйэҥ утары туттар дьон көстүөхтэрин сөп. Онон элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс. Күрүлгэн, бэйэ истиилин уларытыахха сөп буолбут. Таҥас маҕаһыыныгар сылдьан таптыыр таҥаскын атыылаһан дуоһуйуоххун сөп. Саҥа сэбэрэҕин үгүс дьон хайгыаҕа. Балыктар. Бүгүн сыалы-соругу туруорарга табыгастаах күн. Киһи иилэн ылбат улахан сыалын булбакка, кыраттан саҕалаа, диэн сулустар сүбэлииллэр. Тэттик сонорбутун эһиэхэ анаан кэпсиибит. Күөх көппөлөр күрэхтэр Соҕуруу Кореяҕа 112 киһи 90 мүнүүтэ устата тугу да гыммакка күрэхтэстилэр. Ол ата олороллор. Кыйылаах айтах быһаарбыттара буолуой. Кыйылааҕы биир тэтимнээх сүрэхтээх киһини талан оҥорбуттар. Үгүс дьон бу күрэххэ кыттаары хайаапканы отой эрдэ биэрэллэр эбит. Былдьаһык миэстэ. Дьатын Японияҕа туһа суох аһы туустаан, тумалаан биэрэр ложканы атыылаан саҕалаабыттар эбит. Дьикти ложка кыра электроток көмөтүнэн аһы өссө амтаннаах оҥорон биэрэр. Сыаната 11 тыһыынча солкуобай диэн биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Онон диетаҕа олорор дьоҥҥо олус табыгастаах этэллэр диди туус биле хайыр куһаҕан диэн. Оттон хайдах ол диэн ыйытыы бар буоллаҕына хайдаҕый? Инник ыйытыыга оттон бу тугунан сайар булаакыр. Кыра токтылгын, оччоҕуна били вкусовой сосочкан хайыр. Туус амтана келер курдук. Аха, ураты дьикти. Оттон iOS-ка уонна Android-ка саҥа смайликтар күнү доҕоттор. Бу куйаар хитимин олохтоохторун соһутар. Тарбах суола, лаппаахы, хара саарылаҥньоох дьикти бээтинэ уонна өлбүт курбут мас. Күүтэбит, күүтэбит. Күүтэбит. Онтон дьэ Америка тугу арыйбатаҕа сатаабатаҕа баарый диэбит курдук Америкаҕа сибиинньэлэр кытта йогалыыр ураты хамсааһыны киллэрбиттэр. Холобура, үс сибиинньэ оҕолорун босхо ыыталлар, дьону баран таарыйаллар, хурюкайдыыллар, ол кинилэр релакстара. Тэрийээччилэр этэллэринэн, дьарыктаныан баҕалаах элбэх эбит. Дикти дии. Дьэ, наһаа көрүдьүөс тэрээһин, хамсааһын диэххэ. Инник эмиэ буолуон сөп эбит дуо диэн. Аты күн доҕоттор, өскөөн хасар да тураргын ырыргатар буллаххына, будильник истибэт буоллаххына, оронун бэйэтигэр бэйэтэ туруорар эмиэ уратыны ураты орон атыланар эбит. Будильниги кытта тэҥҥэ ороммут көтөҕүллэр. Тыый, Дьэ маннык будильник орон барыбытыгар наада эбит. Мария еха эмиэ наада да. Билэн турар эмиэ наада. Ардыгар ыарахаттардаах буолар ассарда бу бииригэ кэлэр. Дьэ ити курдук тэтик оннарбыт махтал таптал баргытыгар. Онтон күн доҕоттор төлөпүөммүтүн ылабыт, WhatsApp нүөмэри арыйабыт, саҥа күн WhatsApp-ын уонна көрүн бу Кыра Тыгын диэн дьэ Сахабыт сиригэр оҕо саас сылын чэрчитинэн Саха театра премьератыгар ыҥырар. Дьэ бу испиктээкпитигэр бу Саха театрын артыыстарыттан ураты өссө театральнай устуудьуйа оҕолоро эмиэ кыттыыны ылаллар. Наһаа үчүгэй бу көстүүнү баран көрүн диэн ыҥырабыт. Онон театральнай сезон түмүктэнэрэ номнуо чугаһаата, ый кэриҥэ хаалла уонна маннык ыйытыылаахпыт болҕойун күндү көрөөччүлэрбит. Театральный, Саха театра хаһыс театральный сезонун түмүктээн эрэр и сөптөөх эппиэти WhatsApp нүөмэргитинне суруйун биир бастакытынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччү бу остуоруйаҕа барыаҕа оҕо көмүскэлин күнүн чэрчитинэн бэс ыйын бастакы иккис күннэригэр күнүс үс чаастан кырачаан көрөөччүлэргэ анаан Кыра тыгын диэн спектакль премьерата. Уонна дьэ бастакы суруйан кэлбит киһи сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи тугуларый? Билет ылар бу Кыра тыгын премьераҕа, спектакльга ыйытыыны сүтүгүл хатылыыбыт. Саха театра айар хаһыс дьылын түмүктээн эрэрий сөптөөх хоруйу күүтэбит WhatsApp-пыт нүөмэригэр кытаатын. Көрөөччүлэрбит дьэ бары билэ, көрө, истэ сылдьаргыт буолуо Саха театрын хаһыс сезонун сабарый? Күүтэбит биллэн турар биһиги эпиэттэргитин, ону күүтэбит бу саҥа спектакли көрүөхпүтүн олус баҕарабыт. Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сайыҥҥы сарсыарда салаллыбытынан күндү эрдэһит эрчимнээх көрөөччүлэрбитин саҥа чааска сахалыы сайаҕас тылынан уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бүгүн ыам ыйын сүүрбэ ахсыс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорньук. Мичээринэн уһуктан саҥа күнү айхаллыахха, үтүө дьоннуун алтыһан үөрэ-көтө сылдьыахха. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, бары үөрэ-көтө уһуктабыт уонна саҥа күҥҥэ махтанабыт. Бу үүммүт күҥҥэ киһи хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн туран бу күнү көрүстэҕинэ, таардаҕына тэргылы барыта ситиһии баар буолуоҕа диэн этэбит. Оттон бүгүн туох күнэ бэлиэтинэр эбит диир буоллаххытына, бүгүн пограничник күнэ, онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону барыгытын анал идэҕит күнүнэн эҕэрдэлиибит. Күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Ол ону эһиэхэ анаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 22 градус сылаас, илин иҥэр улуустарга 23, соҕуруу улуустарга 18, Бүлүү бөлөх улуустарга 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 21, арҕаа улуустарга 24, Халыма Индигиир улуустарга 23, Дьааҥыга 25, хотугулуу арҕаа улуустарга 24 градус сылаас буолар. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 50 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолу, күнүһүн 21-23 кыраадыс сылаас буолара сабаҕаланар. Самаан сайын Сахабыт сиригэр, онон дьэ үөрэбит-көтөбүт уонна Биллэн турар, сайыны туһалаахтык атаарар туһугар биһиги олоруохтаахпыт, үлэлиэхтаахпыт, хамсыахтаахпыт, айыахпыт-тутуохтаахпыт дии Мария. Оннук. Бүгүн онно биир кэлим экзамен буолар, нуучча тылыгар буолар, ону оҕолор дьэ билигин долгуйа олорор буолуохтааххыт, долгуйбакка күүскүтүн-уоххутун хомунан экзамеҥҥитин үчүгэй баалга туттараргытыгар ситиһиини баҕарабыт. Оннук олох долгуйуман, биһиги барытын билэҕит уонна олох үрдүк таһымҥа аастын бу ураты уонна умнуллубат долгутуулаах күн. Оннук. Дьэ, 11 сылы быһа үөрэнэн кэллигит, онон билиигит бэйэҕит төбөгөтүгэр, илиигитигэр баар. Олох отор кэминэн көрөөччүлэрбитигэр оонньуунньу туохпут, онон тэйимэн, ыраатыман диэн этэбит. Билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Өрүстэргэ дьоҕус суудналарынан сырыы бэс ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан түһүмэҕинэн арыллыаҕа. Бу туһунан бастакы вице-премьер Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Кини куска көҥүл биллэриллиэҕиттэн уу эбийиэктэригэр ирдэбили кэһии көрдөрүүтэ улааппытын эттэ. Ол курдук кэнники кэмҥэ мотуордаах оҥочонон сылдьан түҥнэстэр түбэлтэ Дьокуускайга уонна биэс улууска, Тааттаҕа, Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Миирнэйгэ, Алдаҥҥа бэлиэтэннэ. Онно киһи өлүүлээх быһылаан таҕыста. Биэдэмистибэлэр икки ардыларынааҕы рейдэни ыыталлар, ол түмүгэр 22 ирдэбили кэһиини булан административнай дьыаланы тэрийдилэр. Сайыҥҥы ичигэс күн туран Дьокуускайга суолга баар бэлиэтээһиннэри саҥардаллар. Үлэҕэ массыына аҕыйыыр кэмигэр түүнүн тахсаллар. Билигин куорат уулуссаларыгар үс биригээдэ үлэлиир. Кинилэр дьон суолу туоруур миэстэлэригэр, элбэх көлө айанныыр сирдэригэр сурааһыны тардан сөргүтэллэр. Ирдэбил быһыытынан маҕан саһархай кыраасканы сүрбэ кыраадыстаах сылаас кэмҥэ соттохторуна сүрбэ мүөтэнэн кууруохтаах. Онно биһиэхэ үс бригада үлэлии сылдьар. Билиҥҥи күн туругунан күҥҥэ кэҥээр километр ааһабыт. Уонна алтон киһи туоруур сирин оҥорон уруһуйдуубут. Онтугабытыгар биһи аныскы нэдиэлэттэн күүһүрдүү кэлиэхтээх, саҥа техникабыт айаннаан иһэр. Уу паромнар аҕалаабыттарын кытта кэлиэхтээх. Уонна госрегистрация ааһан бараммыт өссө биир бригада таһаардахпытына икки төгүл түгэнник үлэлиэхпит. Былырыҥҥаттан Дьокуускай уулуссаларыгар светодиоднай сырдатар тэрили туруоран боруобалаан кэтээн көрөллөр. Оборудование Курашов, Ленин уулуссаларын быһа охсуһуутугар уонна Николаев проспегар үлэлиир. Куорат дьаһалтата биллэрбитинэн, бу бырайыак хараҥа кэмҥэ уонна кыһынын олус туһалаах. Ол буоллаҕына, били аллараа дорожнай разметканы хатылаан көстүбэт хараҥа кэмҥэ хатылаан көрдөрөр. Былырыын туруорбутар буолан биһи хайдах кыһыны тууруур эбит диэммит экспериментально көрбүппүт. Радуга оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр киин бэсиин 16 күнүттэн үлэтин саҕалыаҕа. Биир симиэнэҕэ 104 оҕо сылдьыахтаах. Уһуйааччылар баһаатайдар үс симиэнэҕэ арааран араас үөрэтэр, дьарыктыыр программаны ыытыахтара. Лааҕыры кэмигэр арыйаары билигин үлэ үгэннээн турар, аһыыр, утуйар, доруобуйаны көрөр, сынньанар сири тэрийэллэр, дьиэни-уоту санитарнай ирдэбилгэ, бары нуормаҕа эппиэттиир гына оҥороллор. Дьокуускайга сайын устата 65 лааҕыр үлэлиирэ былааннанар. Итинтэн түөрдэ куорат таһыгар. Онно барыта тыһыынчаттан тахса оҕо сынньалаҥын туһалаахтык атаарыа, доруобуйатын бөҕөргөтүө. Босхо путевканы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна олох уустугар түбэспит ыал оҕолоругар биэрэллэр. Москва куоракка Россия норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа Саха киинэ павильонун сүрэхтиэхтэрэ. Санаттаха тустаах бырайыак Владимир Путин өйөбүлүн ылан, дойду үрдүнэн биир бөдөҥ комплекс буолуоҕа. Павильоҥҥа сыл иһигэр сүрбэ түөрт киинэ уонна сериал уһуллар кыахтаныаҕа. Манна төгүрүк сыл устата киинэ устуохтара, онтон IT-технологиялар көмөлөрүнэн виртуальнай продакшн оҥоруохтара. Павильону 2007 сылга үлэҕэ киллэриэхтэрэ. У нас есть э, два XR павильона в России, но они э, гораздо меньше по э, потенциальным возможностям да, предоставляют, которые будут вот в павильоне в Якутске. А, это действительно в каком-то смысле технологический прорыв, да, и мы будем уже выходить на международный реально мировой уровень. Можно будет снимать такие кадры, такие сцены, да, которые было бы снять слишком дорого, а мы сможем это сделать с использованием этого XR-павильона. Так что вот прям с нетерпением жду, когда это будет запущено. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх, таһаарылаах күнү баҕарабыт. Сонуннар сулуспаларыгар сахалы сайаҕас тылынан сарсыардааҥы иһитиннэриигитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон хас биирдии кии сарсыарда уһуттаат, оттон күнүн былаанныыр, нэдиэлэтин былаанныыр, онно биллэн турар сулустар сүбэлэрэ көмөлөһөр. Хой, хаһааҥҥытааҕар да сырдык үтүмэн үөрүүлээх күн үүммүт. Үлэҥ кэннэ наадаларгар сылдьа охсон баран, тыаҕа тахсан көй салгынынан дуоһуйа тыыныаххын сөп. Оҕус, биир-икки тылынан быһаарыллар кыра кыһалҕаны үлүннэримэ, кыыһырбыккын дьоҥҥо көрдөрө сатыыр табыгаһа суох толкуй. Игэрэлэр, хайа да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол, атын дьон сабыдыалыгар киирэн биэрэриҥ үксээбит. Бүгүн бэйэ санаатын этинэргэ, бэйэ интэриэһин көмүскүүргэ анаммыт күн. Араак, сынньалаҥҥын сиэртибэлээн туран үлэлиириҥ туох да туһаны аҕалыа суоҕа, барыта киһи сиэринэн буолуохтаах. Хахай, бүгүн толкуйдаабытыҥ кэскиллээх буолуоҕа, ол аата саҥа идиэйэлэри түмэргэ, бэйэ дьыалатын арынарга уолдьаспыт. Сүрүнэ, соҕотох бүгэн олорума, эрэнэр дьоҥҥун тулаҕар мус уонна кэпсэтиҥ, анаарыҥ, толкуйдааҥ. Кыыс, ситиһии киһи баҕатыттан сүрдээх тутулуктаах, өскөтүн аанньа ахсарбат, умнар, наһаа баҕарбат буоллаххына, ситиһии көтөн түспэтэ чахчы. Күн аайы күүскэ үлэлээ, сыалгын хараххара оҥорон көр, эрэн, барыта табыллыа. Ыйааһын, салайар дьоҕуруҥ мэҥэ таһымҥа тахсыбыт. Өр сыллааҕы уопуккуттан итиэннэ айылҕаттан кэлбит дьоҕургун сөптөөх сүүрээҥҥэ ыытарыҥ булгуччулаах. Эппиккэ дылы, барыта эн илиигэр. Скорпион, уустук түгэнтэн бэрт судургутук тахсыаҕыҥ. Уопсайынан бу күннэргэ эрдэ толкуйдамматах хамсаныылар ситиһии аргыстаах сылдьыахтара. Эрээри бу манна 100% эрэнэр сатаммат, үөрэнэн хаалыаҥ. Охчут, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэр кэм кэлбит. Билигин эйиэхэ ону толороргор бары кыах баар. Чубуку, Туора дьоҥҥо ытанар, кыһалҕаны кэпсиир соччо үчүгэйэ суох быһыы. Бастатан туран, кинилэр эмиэ бары кыһалҕалаахтар. Иккиһинэн, эн кыһалҕаларыҥ кинилэргэ наадата суохтар. Үсүһүнэн, бу балаһыанньаҕын бэйэҥ утары туттар дьон көстүөхтэрин сөп. Онон элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс. Күрүлгэн, бэйэ истиилин уларытыахха сөп буолбут. Таҥас маҕаһыыныгар сылдьан таптыыр таҥаскын атыылаһан дуоһуйуоххун сөп. Саҥа сэбэрэҕин үгүс дьон хайгыаҕа. Балыктар, бүгүн сыалы-соругу туруорарга табыгастаах күн. Киһи иилэн ылбат улахан сыалын булбакка, кыраттан саҕалаа, диэн сулустар сүбэлииллэр. Тэттик сонорбутун эһиэхэ анаан кэпсиибит. Күөх көппөлөр күрэхтэрэ Соҕуруу Кореяҕа 112 киһи 90 мүнүүтэ устата тугу да гыммакка күрэхтэстилэр. Ол аата олороллор. Кыйылаах айтах быһаарбыттара буолуой. Кыйылааҕы биир тэтимнээх, сүрэхтээх киһини талан оҥорбуттар. Үгүс дьон бу күрэххэ кыттаары хайаапканы отой эрдэ биэрэллэр эбит. Былдьаһык миэстэ. Дьаттын Дьикти ложка кыра электроток көмөтүнэн аһы өссө амтаннаах оҥорон биэрэр. Сыаната 11 тыһыынча солкуобай диэн биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Онон диетаҕа олорор дьоҥҥо олус табыгастаах этэллэр диди туус били хайыыр куһаҕан диэн. Онтон хайдах ол буйарый диэн ыйытыы баар буоллаҕына хайдаҕый? Инник ыйытыыга оттон бу туогунан саайар булаакы. Кыра туок тылгын оччоҕуна били вкусовой сосочкан хайыыр. Туус амтана кэлэр курдук. Аха, ураты дьикти. Оттон iOS-ка уонна Android-ка саҥа смайликтар күнү доҕоттор. Бу куйаар хитимин олохтоохторун соһутар. Тарбах суола, лаппаахы, хара саарылаҥньоох дьикти бээтинэ уонна өлбүт курбут мас. Күүтэбит? Күүтэбит. Күүтэбит. Онтон дьэ Америка тугу арыйбатаҕа сатаабатаҕа баарый диэбит курдук Америкаҕа сибиинньэлэр кытта йогалыыр ураты хамсааһыны киллэрбиттэр. Холобура, үс сибиинньэ оҕолорун босхо ыыталлар, дьону баран таарыйаллар, хурюкайдыыллар, ол үһү кинилэр релакстара. Тэрийээччилэр этэллэринэн, дьарыктаныан баҕалаах элбэх эбит. Дьикти дии. Дьэ, наһаа көрүдьүөс тэрээһин, хамсааһын диэххэ. Инник эмиэ буолуон сөп эбит дуо диэн. Ото күн доҕоттор, өскөөн хасар да тураргын ырырҕатар буллаххына, будильник истибэт буоллаххына, оронун бэйэтигэр бэйэтэ туруорар эмиэ уратыны ураты орон атыланар эбит. Будильнигы кытта тэҥҥэ ороммут көтөҕүллэр. Тыый, дьэ маннык будильник орон барыбытыгар наада эбит. Мария еха эмиэ наада да? Билэн турар эмиэ наада. Ардыгар ыарахаттардаах буолар ассарда бу бииригэ кэлэр. Дьэ ити курдук тэтик оннарбыт махтал таптал баргытыгар. Онтон күн доҕоттор төлөпүөммүтүн ылабыт, WhatsApp нүөмэри арыйабыт, саҥа күн WhatsApp-ын уонна көрүн бу Кыра Тыгын диэн дьэ Сахабыт сиригэр оҕо саас сылын чэрчитинэн Саха театра премьератыгар ыҥырар. Дьэ бу испиктээкпитигэр бу Саха театрын артыыстарыттан ураты өссө театральнай устуудьуйа оҕолоро эмиэ кыттыыны ылаллар. Наһаа үчүгэй бу көстүүнү баран көрүн диэн ыҥырабыт. Онон театральнай сезон түмүктэнэрэ номнуо чугаһаата, ый кэриҥэ хаалла уонна маннык ыйытыылаахпыт болҕойун күндү көрөөччүлэрбит. Театральный Саха театра хаһыс театральный сезонун түмүктээн эрэр и сөптөөх эппиэти WhatsApp нүөмэргитинне суруйун биир бастакытынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччү бу остуоруйаҕа барыаҕа оҕо көмүскэлин күнүн чэрчитинэн бэс ыйын бастакы иккис күннэригэр күнүс үс чаастан кырачаан көрөөччүлэргэ анаан Кыра тыгын диэн спектакль премьерата. Уонна дьэ бастакы суруйан кэлбит киһи, сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи тугуларый? Билет ылар бу Кыра тыгын премьераҕа, спектакльга. Ыйытыыны сөтөгүл хатылыыбыт. Саха театра айар хаһыс дьылын түмүктээн эрэрий. Сөптөөх хоруйу күүтэбит WhatsApp-пыт нүөмэригэр кытаатын. Көрөөччүлэрбит дьэ бары билэ, көрө, истэ сылдьаргыт буолуо. Саха театрын хаһыс сезонун сабарый? Күүтэбит биллэн турар биһиги эпиэттэргитин, ону күүтэбит бу саҥа спектакли көрүөхпүтүн олус баҕарабыт. Өссө биир сайыҥҥы сайаҕас сарсыарда салаллыбытынан күндү көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит уонна оттон күммүт сылытара күнтэн күн күүһүрэн иһэр, ону кытта биллэн турар сахабыт дьонун мичээрэ үксээн иһэр. Оннук мичээрдэн уһуктан саҥа күнү айхаллыахха, үүммүт күҥҥэ махтаныахха уонна бүгүн барыта табыллар, бүгүн барыта ситэр-хотор диэн санаанан халайтараҥыт саҥа күнү биһигини кытта бииргэ саҕалаан. Дьэ уонна Таатта улууһун Алампа аатынан орто оскуолаҕа тыыннаах дорҕоон дьэрэйбитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Ону тэҥэ оҕолор дьэ гитара тутан, барабан охсон вокальнай ансамблга үөрэ-көтө дьарыктаналлар эбит. Ол туһунан салгыы көрөбүт. Саала иһэ тыыннаах музыканан ньиргийэн олорор. Кыргыттар бэрт үөрүйэхтик туттан-хаптан инструменнарын тыаһын тупсараллар, үрдүк намыһах бүтэй чаҥкынас диэн көннөрөн биэрэллэр. Үһүс кылаастан музыка диэн баран ВИА-ҕа сылдьар Селена Большакова дорохоон тэтим киһи ис туругун тиэрдэр, саҥата суох кэпсиир ээ диэн санаатын үллэстэр. Холобур, киһи хатаан бэйэтин санаатын тылынан иин тиэрдибэт буоллаҕына, тыыннаах дорҕоонунан тиэрдэр наһаа үчүгэй буолааччы. Санаҕа туран эрэ тугу да хаҥарбаккын. Тон ити туохха ыллаабат дьоннорго инструменнарга эрэ оонньуур буоллаххына, онно бэйэн инструмеҥҥын олус, олус күүскэ таптааҥҥын онно бэйэн чугас доҕорун курдук көрүөхтээххин. ВИА билиҥҥи састаабыгар уонча оҕо сылдьар. Бары бэйэ-бэйэлэрин талбыт солбуйсаллар. Солистартан биирдэстэрэ Снежана Петрова манна икки сыллааҕыта кэлбит, билигин ыллыыр гитараҕа оонньуур биир тутаах киһилэрэ. ВИА-ҕа бэйэм музыканан интэриэһиргээн кэлбитим. Билигин да интэриэһиргээн оонньуубун, сөбүлүүбүн. Бэйэм ЯПК-ҕа бараары дьабын, музыкальнай үөрэххэ. Дальше оонньуу ыллыы сылдьыам дьаһанабын. Оччо бу үөрэммитинэн норуодунай көмөлөһөр эбит Сүрүн састаап ону суон биирис кылаас оҕолоро буолан билиҥҥи да үөрэнээччи сиэринэн бары ыгым графиктаахтар. Онон көрсөр түгэннэрэ төһө да баҕарбыттарын курдук элбэх буолбатар, хайаан даҕаны быыс булан сатабылларын чочуйаллар, репертуардарын хаҥаталлар. Салайааччы Станислав Семенович бэйэтэ айар төһө ырыалардаах киһи айымньыларын хам-түм оҕолоругар билиһиннэрэр эбит. Маннык онньоох өйдөбүтүм оттон балаһыанньатын барытын. Онно хайдары сөбүлүөх курдуктар. А так маннык соло гитара тэҥин арый туох оҕус буолла. Кырыһыбай оҕус киһи угаар хатанар. Но кинилэр оннугу сөбүлүүллэр холобура аны оҕо. Арый туох оҕуһу. Кырыһыбай звуктар, интэриэһинэй куоттар, инниктери. Барыта дирбиэлэр баар күүстээх оҕустар. Оттон бастаан гитараҕа оонньообутум, дууһам гитара. Онтон ол кэнниттэн барабаҥҥа үөрэммитим. Бэйэм баҕабынан. Куоракка Дом музыкантов диэн лааҕырга сылдьыбытым, үөрэммитим. Уже профессионально үөрэммит оҕолору кытары. Онно ол кэнниттэн бас гитараҕа оонньуур буолбутум, сөбүлээбитим. Тын ыллыахпын баҕарабын эмиэ. Анаабар тугум бар. Куолаһым бар эрээри уһуннук күүскэ дьарыктанахха биирдэрэ санаатахха дии саныыбын ол иһин пока инник инструменнаргар олоробун. Иннигэр таккын сөп Билиҥҥи үйэ музыкатын балысхан эйгэтиттэн оҕолор тыыннаах дорҕоону ордорон биир үксүн сахалыы ырыалары толороллор. Манна бэйэлэригэр эрэ буһа сылдьыбат туһуттан атын түһүлгэлэргэ кыттан көрөн үөрэнэллэр, сыана ураты салгынын долгуйуутун билэллэр. Икки сыл Чурапчыга добун дорҕоон диэн онно баран кытта сылдьыбыппыт. Павлова Диана былырыын лучший бас-гитарист буолбута. Онтон быйыл буллана дипломант первой степени буоллубут. Онон иһин улахан ситиһии диэн. Оттон хаҥа гитаралар кэлэллэр эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуох этэ. Тоҕо диэтэр акустическай гитара уонна электрогитара балай да уһуннук ырыттылар. Ол иһин саҥа аппаратура наһаа туһалаах буолуо этэ. А так ол соторутааҕыта барабан кэлбитэ заказтаабыппыт. Наһаа үчүгэй этэ. Ол иннинэ биһиги электробарабаҥҥа оонньуур этибит. Манна үөскүүр айар кут тэтиминэн туолар турук, саҥаҕа дьулуһуу, ырыанан бэйэни толоруу оҕолор олохторугар кэрэҕэ сирдиир кынат буоллун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Уон сэттис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕа Айыыһыт алҕаабыт алгыстаах Амма сиригэр Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, омуннаах олоҥхо ыһыахпыт саҕаланара номнуо ыйтан кыра кэм хаалла. Ол курдук бэс ыйын сүүрбэ 21 күннэригэр Амма улууһугар ыытыллаары турар. Ол туһунан биһиэхэ дьэ сырдата кэллилэр. Екатерина Захарова Саха күөрэгэйэ аатынан култуура киинин дириэктэрэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна Анжелика Иванова уонна уус-уран салайааччыта Игорь Болтунов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Оттон эмис нэһилиэгэ Амма бастакы нэһилиэгэ буолар диэн Малуһугар бу Дьокуускайтан айаннааһыҥҥа. Маныаха дьэ эһиги бу олоҥхо ыһыаҕар кэлэр ыалдьыттары көрсөрү ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн бэлэмнэнэ сылдьаҕыт дии. Уонна Туох үлэ бара турарый бу кэлбит дьону көрсөргө дьэ сиэр-туом аһынан-үөлүнэн күндүлүүгүт буолуо дии. Үтүө сарсыарданан бука бары биһи сахабыт сирин олохтоохторо биһи оттон киди бары билэрбит курдук Амма улууһун аан бастакынан арыйар саһан сытар саппыйалаах түгүрүкчээн күркэчээннээх ар-сарга аатырбыт улуу чэбий олоҥхоһуттаах күннүк Урастыров поэттаах саха күөрэгэй ырыаһыттаах үтүө дьонноох сэргэлээх Эмис нэһилиэгэ. бу дьоно сэргэтэ кэлэн олоробут бүгүн. Оттон биллэрин курдук биһиги аан бастакынан бу кыраныысса аттытыр олорорбут буоларбыт быһыытынан биһиги ыалдьыттары үксүн биһи көрсөөбүт, биһи нэһилиэк көрсөөбүтсэ. Уонна олотто бу былаан быһыытынан бу буолаары турар ыһыахха биһи кэккэ бу диэки нэһилиэктэр Эмис нэһилиэгэ, Алтан нэһилиэгэ, Хатаҕай нэһилиэгэ үс нэһилиэк буоламмыт кыттыһан көрсүөхтээхпит. Тыый, наһаа үчүгэй дии. Дьэ, Игорь Болтунов өссө төгүл үтүө сарсыарданан, эмиэ дьэ үлэ туһунан кэпсэтиэххэ, туох үлэ бара турарый? Биһиги олоҥхо дьиэлэрин ситимигэр киирэрбит быһыытынан биһиги сүрүн болҕомтобут олоҥхоҕо буолар. Ол курдук уһуйаантан саҕалаан оскуола оҕотугар уонна нэһилиэк дьоно сэргэтэ улахан дьоно буолуннар олоҥхоннон тыына олорор нэһилиэк диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин бу тухпут элбэх сэттэ олоҥхоһут олорон ааспыт сирэ дойдута уонна бу эдэр уолбут Юра Борисов билигин даҕаны саҥа олоҥхолору суруйаһаддьар бэйэтэ да хас да суруйбут олоҥхолордоох улуустары нэһилиэктэри кэриэһээдьэн бэйэтин олоҥхотун кэпсиир туойар диэби курдук ол иһин биһиги ити ситими салҕааммыт уһуйаантан саҕалаан оскуола оҕотугар уонна улахан дьонугар тиийэ олоҥхо олоҥхону ааҕыы буоллун, олоҥхону толоруу буоллун, испиктээкиллэр туруорааһыннара буоллуннар, оннук оннук үлэни оҥоро сылдьабыт. Бу бу сылга Олоҥхо театрын кытта бииргэ үлэлээммит спектакль сүрэхтэннэ. Ала Булкун диэн Чээбий олоҥхотугар олорбут спектакль. Онтукпутун буолланы бастаан Эмис нэһилиэгэр көрдөрбүппүт, онтон Амма улууһун киинигэр Амма нэһилиэккэ киирэн көрдөрбүппүт. Өссө маннык Дьикти туох баар дии бу Мандар Уус эдэр сылдьан дьайыыһыты илэ бааччы көрбүтүн туһунан эмиэ үгүс дьон билэр. Ону ти ыйытыахпын баҕарабын. Биһиги Эмис нэһилиэгиттэн оннуттан Амма улууһуттан делегация буоламмыт. Амма улууһуттан Нюргана Ивановна Илларионова улуус баһылыга социальнай өттүтүгэр солбуйааччы салайааччытынан биһиги уонна бары мунстаммыт Таатта улууһугар Баайаҕа бараһа дьыппыт, быһаас бараһа дьыппыт олунньу ыйга. Онно бараммыт биһи мандардыын көрсөн, кини дьоннон эргитин кытта кэпсэтэн, балаҕаныгар, кини түмэллэригэр сылдьыбыппыт. Уонна кини биһиэхэ олус үчүгэй бу хайдах курдук кини бу олоҕор биир сүдү көрбүтүн кэпсээбитэ. Оннуттан бу бириэмэтэ кэллэ диэн ол була маннык эбит. Кини оччолорго 1975 сыллаахха август ыйга атырдьах ыйыгар ол эбэтэр от үлэтэ үмүрүйбүтүн кэнниттэн кини бэйэтэ сири дойдуну көрө сылдьан сылдьар кэмигэр Амма улууһугар кэлбит эбит. Уонна Амма улууһугар бу Бэстээх өттүттэн айаннаабыт уонна кини айаннаан иһэн массыынан айаннаан иһэн чопчу тоҕо эрэ кини эмис суолга тохтоон хаалбыт. Суолга. Суолга тохтообут уонна хараҥаҕа түбэһэн хаалан оннук сатыы хаама турбут. Хаама турбут, хаама турбут уонна тумулу ааһан саппыйа алааһар киирбит. Күннүк курастырап төрөөбүт алааһа бу саппыйа диэн. Онуттан кини оттон хараҥаҕа улаханнык билбэт буоллаҕа дии. Ол эрэн онно тиийэн дьэ кини көрөн-истэн баран олус сылайбыта бэрдиттэн онно олоро түһэн нухарыйан утуйан хаалбыт. Бу утуйа сытан дьэ эмискэ түүн үөһэ уһуктан кэлбит сэп, ону уһуктан кэлбитэ буола утары ойуур, онно бүтүннүү ойуур иһэ маннык сандааран көстөр гына улахан улахан икки метртэн үрдүктээх айыһыт миэхэ таххан кэлбитэ диир кини. Бүтүннүү туолатын сырдатан уонна олус үчүгэй эйгэни үөскэппитэ диэн этэр. Онон оттон Мандар Уус бу айыһыт түспүт сирэ алгыстаах Амма Саппыйа алааһа диэн билинэр. Олох бэйэтэ этэргылы эйгэлээх. Битти. Бу болу күннүк урастырап төрөөбүт дойдута Саппыйа алааһа аттытыгар төгүрүкчээн көлүкэчээн бар. Ырыаҕалламмыт көлүкэчээн олонно Саппыйаҕа онно биһиги болон 2007 сылга тутуллубут олоҥхо дьиэбит бар. Оттон онно бары билэрбит курдук аан бастакы республикаҕа улахан олоҥхо ыһыаҕа 2003 сыллаахха биһиэхэ Күөрэлэ алааһыгар ыһыллыбыта дии эмискэ олоҥхо ыһыаҕа этэ. Онно Сунтаартан олоҥхону толорооччу бастаабыта. Кылаан Бэдис чыпчаал ылбыта. Бу алааспыт биһиэхэ Чээбийбитигэр анаммыт алаас буолар. Этнографическай комплекс биллэр этнограф Вилям Федорович Яковлев туга буолар. Этен аспыт курдук эһин нэһилиэккэ чахчы улууска да буолбакка бүтүн республикаҕа дьэбиллэр олоҥхоһуттар диэтэрэн үскээн ааспыт уопсай нэһилиэктэрэ буолар. Онно күн бүгүн эһиги ону утумнуу халгыы сылдьар буоллаххыт диye. Онон олоҥхо ыһыаҕын көрсөргө Игорь Иванович бэлэмҥин. Бэлэм бу. Ыалдьыттары көрсөргө бэйэбитин көрдөрө, дьону көрө, опыта сытаа диэбит курдук бэлэммит онно сүрүн үлэбит билигин онно бара турар. Бу күн күн сарсын диэбит курдук бес ыйын хаалынна даҕаны Амма улууһугар дьоммутун сэргэбитин илдьэ киирэммит ол үҥкүүбүт буоллун, киириэхтээхпит. Онон бэс ыйыттан хаҕаламмыт, Амма улууһугар хоноотаммыт, онно үлэбит барыта барар. Онон түмүккэ тугу этиэххэ баҕараллар саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо күнэ. Аһаа, маладьыастар, кытаатын, биһиги тиийиэхпит, уонна олох күүтэбин олоҥхону истээри олох билэтэргэ ыла дии. Олбохтоох, үрдээччүтүк сахалыы таҥнаммыт бары дьэ Амма улууһугар аны бу айын бары көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Бу чааска Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Үтүө сырданан. Дьокуускайга сүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуола быйыл биллэ кэҥиэҕэ, сырдыаҕа. Онно 305 миэстэлээх эбии корпуһу Оптима строй тэрилтэ тутар. Күн бүгүн үлэ 35 бырыһыана бүттэ. 8000 квадратнай миэтэрэлээх таас эбии корпуһу 75 киһи оҥоро сылдьар, бэс ыйыгар тутааччы ахсаана сүүстэн тахсаҕа тиийиэхтээх. Оскуолаҕа сыһыарыы тутууга элбэх хоһу оҥороллор, спортивнай уонна актовай саалалардаах, остолобуойдаах буолуоҕа. Былаан быһыытынан үлэ ахсынньыга бүтүөхтээх. Умутун бүтэрэн эрэ кутан эскиэни калаткалыһы дьабыт, отопление турбатын, электриканы, вентиляцияны, уубутун, хаарбытын уонна канализацияны оҥорон дьиэныгар. Онно бу ону тэҥэ бу черновой отделкабытын хаалааппыт. Штукатурка стен уонна стяжка полов. Халыы булу бэс ыйыгар биһи былаанныырбытынан түннүктэрбитин туруоран хаалыыбыт, фасад фасадпытын утепляйдаан хаалыыбыт уонна витражное остекление монтажтабыт. Остуоруйа олоҥхо сюжетыгар олоҕурбут алаас оонньуу, төрөөбүт төрүт тылынан сканворд уонна өссө биир тылтан хас да тылы таһаарар сорудахтаах толкуйдатар оонньуу. Бу үс үлэни оҥорон таһаарбыттар бырайыактарын киэҥ көрүүгэ билиһиннэрдилэр. Былырыын өрөспүүбүлүкэҕэ буолбут конкурс биллэрбиттэригэр бу үс компьютер оонньуута бастыҥынан ааттаммыта. Онон сонун хамсааһын олоххо киириэхтээх. Итинтэн алаас оонньууну тарҕатарга барыта бэлэм. Даҕатан эттэххэ, төрөөбүт тылы харыстыырга 100 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Итинтэн сорох сумматын аныгы технологиянан тобуллубут көдьүүстээх бырайыагы толорууга туһаныахтара. Алаас диэн проект олус интэриэһинэй оҕо оонньуурга сөптөөх бу эбэлээх эһэтигэр айылҕаҕа алааска сайылыкка көмөлөһөн оттук мас буоллун, уу хартаһыыта буоллун, сүөһү ас көрүүтэ буоллун, онно сөптөөх сахалыы тыллары туһанан эмиэ ол оонньууга кыттар кэллэр. Иккис оонньуу ити сахалыы сканворд диэн, билэргэ курдук принципе боростуой, уһун тылтан саха тылынан тыллары таһаарыы уонна биир оонньуу уһун тылтан хас да саха тылларын таһаарыы. Итинник проекта бүгүн сүрэхтэннилэр. Мэҥэ Хаҥаласка Филипп Охлопков аатынан Майа гуманитарнай оскуолата 1997 сыллаахха тэриллиэҕиттэн үгэскэ кубулуйбут Майский бал тэрээһини ыытар. Быйылгы түһүлгэни дьиэ кэргэн, оҕо саас улуу нуучча поэта Александр Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар анаатылар. Балга оскуола учууталлара, үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэр, попечителлэр, меценаттар мустан сүргэлэрэ көтөҕүллэн кытыннылар. Дьоро күнү үөрэх түмүгүн таһааран ситиһиилээх үөрэнээччилэри, бастыҥ педагогтары бэлиэтээтилэр уонна кэлэр үөрэх дьылыгар кэскиллээх үлэни торумнаатылар. Бэһис кылааска үөрэнэ киирэрбэр 2 сыллаахтан майский бал тэрээһин бу үгэскэ кубулуйбут сыллата ыытар олох улахан тэрээһиммит буолар. Онтон мин бэйэм туһунан эттэхпинэ майский балга мин бу 14 сылбын попечительынан уонна меценатынан За самое старательное отношение к учебе диэн номинацияны анаан турабын. Студеннар эрдэх Тэн олох биир да сыл тохтообоккобун аныыбын, онтон бу күн бүгүн бэйэм төрөөбүт оскуолабар үлэлии-хамныы сылдьабын. Азия оҕолоругар 5 тыһыынчаттан тахса сайаапкаттан 1900 волонтеру таллылар. Кинилэр ортолоругар хасыһын да үлэлээччилэр бааллар, олорго анал бэлиэлэри туттарыахтара. Боруонса үсүһүн кыттыытын иһин, үрүҥ көмүс төрдүһүн уонна кыһыл көмүс биэс уонна онтон элбэхтик кыттыбыттарга бэриллиэҕэ. Дойду үрдүнэн барыта биэһин үс регионтан биэс тыһыынчаттан тахса сайаапка киирэн турар. Кинилэр тоҕус хайысханан үлэлиэхтэрэ. Сүүмэрдээһин резервэлээх оҥоһуллубут. Дьокуускайга олорор волонтер оҕолор спортсменнары көрсөргө, тэрийээччилэргэ көмөлөһөргө бэлэмнэр. Санатаха, Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спорт оонньуулара бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн от ыйын сэттэтигэр диэри буолар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги маҕан оонньууну оонньоппуппут эһиэхэ ди саҥа спектакльге бэс ыйын бастакы иккис күннэригэр Саха театрыгар күнү сүүс чаастан дьэ буолар ону кыйылаахха биһиги эрийэн тиийдибит. Ону ыйытыы биэрбиппит бу Былатан Ойуунускай аатынан Саха академическай театра быйыл хас сезонун түмүктээри сылдьарый диэн. Онотон кыйылааҕы биһи холбуубут эппииргэ таһаарабыт. Үтүө сырдынан Светлана. Үтүө сырдынан. Онутан Саха театра хаһыс айар дьылын түмүктээн эрэрий Светлана? Алло. Аха, Светлана эйигин истэбит, эфиргэ таҕыстын, ыйытыыбытыгар хоруйда бука диэн. 116 сезон бүтээри турар. Молодец. Самай сөп! 116 сезонун түмүктээри турар. Онон эйиэхэ биһиги бу премьераларыгар икки билети бэлэхтиибит. Эйигин эҕэрдэлиибит, Светлана. Махтал. Спасибо. Аха. Хантан көрө олороҕуну биһигини? Дьокуускайтан. Ээ, Дьэ, наһаа үчүгэй эбит. Онуттан Аха, сайыҥҥы хайда былаанныгыный, Светлана? Ата, ыһыахтарга мин сылдьан үлэлиибин онно. Светлана, уоннаттан бу саҥа күҥҥэ тахсыбыткынан, дьэ, бар дьоҥҥун эҕэрдэлээ, самаан сани үмүтүнэн. Сахам дьонугар туох баар бары үчүгэйи баҕарабын, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, чөл туруктаныҥ, бэйэҕит доруобуйаҕытынан дьарыктаныҥ. Махтал Светлана эйиэхэ биһигини көрөргөр уонна ити курдук оонньуубутугар көхтөөхтүк кыттаргар. Бүгүн эйиэхэ кыайыылаах күн, оонньуугар кыайыылаах буолбаккар, олоххор эмиэ кыайыылаах буол диэн алгыспытын ыытабыт эйиэхэ. Ситиһиилээх күнү махтал. Махтал, махтал. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүн күнүс 11 час 15 мүнүүтэҕэ асчыттар биэриигэ эһиэхэ анаан бу телевизионнай күрэх Эн сулускун диэн күрэх көрөөччү биһирэбилин ылбыт биһиги кыттааччыбыт Дора Бурнашова туһунан көрүөххэ. Баҕаһанаан буоллаҕына, олоҥхону үс тылынан толоруом диэн, эбэтэр переводчик буолуом диэн, син биир ити культурам творческай өттүм ыла сылдьар эбит баһанаатахха. Ол туһуттан ол английскай тылыгар үөрэнэ барыам дии саныыр этим. Оны ийэм олох хөбүлэспэтэҕэ, хөпсөспөтөҕө. Үйэм тухары төрдөн бес сылы быһа учууталлаатым. Онон баалыстан энер учуутал эрэ буолума диэбитэ. Наһаа күскэ экономист, буҕаалтыр гына хатаабыта. Оны мин буоллаҕына бэйэм хатаан бииргэ олорорбун сөбүлээбэт киһибин. Энергичнайбын, онно олох творческайбын. Оскуола эрдэхпиттэн. Хаартыскаҕа түһэрэн, альбом бөҕө оҥорон, ырыа дөттүгэр, тойук дөттүгэр, бардыгар аны спортсменка эмиэ этим оскуола берин сылдьан волейбол командатыгар капитан этим, КВН-га капитан этим, оскуола президент этим. Дьэ бартыгар актив, студент сылдьамын эмиэ студ профком эбэһэт баар буолааччыбын, эмиэ спортивный күрэхтэрми миин буолааччылара оһуох. Четинни курдук активный активный позициялаах киһибин. Ол иһин буоллаҕына ол хатаан бухгалтерин диэн миэхэ бассыбат, эн учуутал буолума диэтиҥ, оччотугар мин культура колледжыгар барабын диэн бараммын, докумеммин аҕаламмын культура колледжыгар биэрэн кэбиспитим. Маа ийэм эмиэ хөпсө сөппөт буола сатаабыта. Ону эн баҕаҥ хоту мин бухгалтер буолбаппын диэнтэн этэ. Уон бир ылыба фольклорынан дьарыктаннаҕым дии. Ол иһин туох баар көрүҥүн, оһуохай буолун, тойук буолун, хомус буолун, барытын хатыыбын. Ырыаны, ол сольно эмиэ ыллыыбын, холор эстрадный ырыаны эмиэ ыллыыбын. Оскуолаҕа өссө үөрэнэ сылдьаммын бастакы сольный концерт диэн оскуолам дэриэбинэм кулуубугар оҥорон баран бүтэрбиппит. Бүтэрбитим. Хайдах эрэ эмиэ культура биир хайысхатын телеведущийдан көрбүт киһи дуу диэн баҕанаалаахпын дии. Мин хатыам эбитэ буолуо дуо диэн били киһи бээтин бээтигэр ыҥырыы быраҕар ыҥырыы быраҕарбыт да онно никтен ханаалар кэлэллэр. Баҕара хоқтото баҕардахана бағалаах маскаттар дииллэр димээнэҕэ петер онон холонуоххун да буллаҕа диэн. Анан дьэ бу аан бастакы маннык биэрии кэлэн мин кытта турабын. Ону миэхэ эмиэ бу улахан арыйыы буолар бэйэм олох. Сайынан айар уотун тыга сылдьар киһи эбит. Ньурбалар кыскытын көрүн хайдахтаах курдук талааннаах, онуттан олох бары эйгэтигэр наһаа көхтөөх эбит. Чаҕылхай сулус диэтэхпинэ кими өйгөр кэлэрийэй, ханнык ырыаһыт? Дьэ, бу тоҕуһун сылларга чаҕылхай сулус диэтэххэ, мин өйбөр уонна сахабыт дьонун өйгөр биллэн турар Александр Самсонов Айыы уола кэлэр буолуохтаах. Ол ырыаларын бары билэҕит, онон дьэ Александр Самсонов Айыы уолун туһунан сюжеты көрүөххэ. Тоҕуону сылларга дойду ыһыллан, уустук кэм кэлэн күннээҕи олох хараҥа былыттарынан бүрүллэн турар кэмнэригэр сахабыт эстрадатыгар саҥа аат илин саҕахтан күн күөрэйэн тахсарыныы бар дьон хараҕын далыгар эрэллээхтик кимэн киирбитэ. Сыанаҕа Александр Самсонов Айыы уола диэбиттэрин кытта эдэрдии эрчимнээх, хараҕар уоттаах, сырдык мичээрдээх уол тахсан көрөөччүлэри истиҥ ырыаларынан долгуппута. Онтон саҕалаан кини аата өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн тэлэһийэ көппүтэ, хас дьиэ ахсын ырыалара магнитофон лиэнтэтиттэн түспэт буолбуттара. Киэҥ ааҕааччылаах хаһыаттар былдьаһа-былдьаһа киниттэн интервью ылаллара, ол аайы улам сольнай кэнсиэртэригэр лыып курдук тобус-толору саалалар мустан барбыттара. Эдэр талааннаах ырыаһыт айар уххана сулустуу умайбыта, Айыы уола диэн ааты истибэтэх киһи суоҕун кэриэтэ буолбута. Кини 1976 сыллаахха тохсунньу сэттис күнүгэр оруобуна Ороһооспо күн Хаҥалас улууһун Улахан Аан сэлиэнньэтигэр Самсоновтар дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Киһини өйдүүр буолуохпуттан ыллыыбын, диэн мэлдьэхтара. Сэттис кылаастан гитараҕа оонньуу үөрэнэр. Оччолортон ырыаны аргыс оҥостон оскуола, улуус конкурстарыгар хас да төгүллээх лауреат, дипломат буолар. Эстрада эйгэтигэр ситиһиилээх үлэтин түмүгэ Эһиэхэ аныыбын, санаабын этиэм диэн икки аудиоальбомнара уостан түспэт ырыаларынан туолбуттара. Бу кэмнэргэ Саша күүскэ ыалдьыбытын туһунан иһиллэн барбыта. Төһө да уустук кэмнэр саба бүрүйбүттэрин иһин, кини санаатын биир да күн түһэрбэккэ, истээччилэрин үөрдэ сылдьыбыта уонна баҕа санаатын толорон университекка туттарсан киирбитэ. Хомойуох иһин баара-суоҕа 20 сааһыгар ыарахан ыарыыттан күн сириттэн күрэммитэ. Ырыаларын ситиһиитин кистэлэҥэ судургу, дьоҥҥо тиийимтиэ тылларыгар, киһи дууһатын долгутар мелодияларыгар уонна бэйэтэ айылҕаттан сыанаҕа сатаан тутта-хапта сылдьарыгар ырыаны сатаан тиэрдэригэр сытар. Бииртэн биир хит ырыаларын күн бүгүҥҥэ диэри гитара доҕуһуоллаах үгүс дьон ыллыыр. Бэл диэтэр аан дойдуга аатырбыт ырыаһыттар үйэлээх ырыаларын бэйэлэрин репертуардарыгар киллэрэллэр. Билигин киэҥ сиринэн сылдьан саха сирэ диэтэххэ, «Ээ, айыы уола диэн ырыаһыттааххытын билэбит» диэн хардарыыны үгүстүк истиэххэ сөп. Ол аата, айыы уола үйэлэргэ норуот өйүттэн сүппэт ырыалара үйэ-саас тухары ыллана туруохтара. Дьэ, тоҕуону сыллар чаҕылхай сулустара Александр Самсонов Айыы уолун туһунан биир үлэлээхпит Аскалон Семенов сүрдээх үчүгэй сюжеты оҥорбут эбит. Аны көрдүбүт. Онуттан холох хотор кэминэн дьэ төрөөбүт дойдутугар ырыа күрэҕэ буолар. Онуттан сквер эмиэ Дьокуускай куоратка баар буолуоҕа. Онуттан биллэн турар үгүрүйээччилэрэ биһиги долгуйа күүтэбит. Быйыл эбэби барахсан тыҥааһыннаахтык ааста, бары көрө-билэ истэ сылдьаҕыт Нам уонна Өлүөхүмэ улуустарын нэһилиэктэрэ ууга баран алдьархайааннаан хас биирдии сахабыт олохтоохторо биир дойдулаахтар бу түмсэннэр ким туох Ким туох кыахтааҕынан көмөлөһөн, биллэн турар балдьархайы туоратыыга үлэлииллэр күн бүгүнүгэр диэри. Ол курдук Саха Республикатын ытык сүбэтин председателэ Люлия Николаевна Григорьева халалтатынан Саха Республикатын ытык кырдьаҕастарын сүбэтин чилиэттэрэ хас биирдилэрэ эмиэ бу аахсыйаҕа туох кыалларынан көмө оҥорон кыттыһаллар. Ким харчынан, ким техниканнан, ким туттар малынан. Хатас олохтооҕо Саха Республикатын ытык кырдьаҕастарын сүбэтин чилиэнэ Василий Сорокоумов тус бэйэтэ эмиэ көмөлөһөр уонна Саха сирин олохтоохторун туора турбакка бары көмөлөһүөҕүн диэн ыҥырар. Көмөнү Курашов уулусса Хүрбэ төрдүс нүөмэрдээх дьиэтигэр төрдүс мэндиэмэҥҥэ 405 хоско туталлар. Хомуллубут көмөнү уопсастыбаннай өйөбүл ыстааба наардаан ыытар. Бу түгэҥҥэ ас, таҥас, утуйар таҥас, оһох хомуйан Намҥа алта аҥаар тонна көмө барбыта. Тэрилтэлэр, түмсүүлэр бэл оскуола оҕолоро төрөппүттэрин кытта бары туох кыалларынан көмөлөһөллөрүн бэлиэтииллэр. Холобура бу казан бар, манты буһарар, абыс саҥа. Урут бултуур этим, тыаһа дьааччыбын. Ол онно этимин бэйэм булка илдьэ сылдьар. Үс таба тириитин биэрэбин. Биир оҕонньор миэхэ этэн турар. Саха ыалыга, сахаларга тыа ыалыгар барыта наада диye. Олус точнайдык уонна боростуойдук киһиэхэ өйдөнөр гына. Эһигини барыгытын бу акцияҕа активнайдык кыттан көмөлөһүөххэ уонна бүгүн эрэ буолбатах вообще көмөлөһө диэххэ туох кыалларынан. Оччоҕуна эрэ биһиэхэ иннибиттик өйдөөчүйдү барыах. Блин, самое главное продукты питания. То, онно, блин, восстановительный үлэҕэ стройматериал надо было. Онно предметы быта. Газовая плита, газовый баллончиктар, электронный олар олус надалар, оттар олор. Орох нэһилиэнньэлэр. Орохторго, блин, уже восстанавливать секундареллер барда. Еще дип, еще болалар не, которых. Пока нүктен болбута. Соллар ин туда ночи было, а блин, непосредственно аһылык таҥас надо. Таҥастан именно постельное белье надо. Самое основное бартын штабка принимает өтө. Оны хорошо бүтөккө. Ким тух каядан, ким тух тауларынан онтон көмөлөйөккө. Бир дойдулаахтар мытыарнамнарга, өлөхмөлөргө. Оны тен токуйдаахпын, анаалаахпын. Оны ден урун эми эңгерабын. Ааспыт 2 сүүрбэ үс сыл балаҕан ыйын сэттис күнүгэр Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Николаев 2 сүүрбэ түөрт сыл ыам ыйын 25-ис күнүн оһуохай күнүнэн биллэрбитэ. Мантан инньэ сылын аайы улуустарга, нэһилиэктэргэ добун оһуохай түһүлгэтэ тэриллэр буолуоҕа. Эһиги болҕомтоҕутугар Маалыкай телестудия Зверева Матрена Григорьевна туһунан бэлэмнээбит материалыгар болҕойобут. Зверева Матрена Григорьевна 1936 сыллаахха Сунтаар улууһун Түбэй Дьаарханыгар төрөөбүтэ. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола кини абаҕата, онон удьуор айылҕаттан айыллыбыт талааннар. Кыра үөрэхтээх кэргэнинээн Маалыкайга олохсуйбута. Холкуос, сопхуос араас үлэтигэр сылдьыбыта. Олох эдэр сааһыттан туойара, олорбут сиригэр улахан убаастабылга сылдьара. Ол курдук 1991 сыл олунньу ыйыгар Маалыкайга кини аатынан бириистээх оһуокай күрэҕин тэрийэн төрөөбүт дойдутуттан Түбэй Дьаархантан үҥкүүһүттэри ыҥырбыттара. Республика радиотыгар хас да тойуга уурулла сытар. Улгукта эбэ хотуҥҥа кэлэн олоробут. Бу манна былыр-былыргыттан дьаһыах боҕото ыһыллыбыт. Түөрт атахтааҕы иннигэр түһэрбитэх кыргыылаах үүрүк үүрбүт эбэ хотунугар кэлэн бу олоробут. Бу мин эһиэхэ манна кэлэн олорон ити биһиэхэ киниит буолан кэлэн талба талаанын көрдөрбүт Матрена Григорьевна Заверова туһунан кыратык ахтыахпын баҕарабын. Матрена Григорьевна Заверова бэйэтэ ырыалаах-тойуктаах, хомоҕой хоһоонноох кырдьаҕас ол курдук биирдэ сыбаайбаҕа истибитим. Үчүгэй баҕайытык эппиттээх. Тилийэ тиэргэннээх, олбуйа олбуордаах, хатыйа хаһаалаах, буккуйа буруолаах, ыкса ыаллары биһиги буоллабыт диэн үчүгэй баҕайытык этэн кээспитин олох умнубаппын. Ити курдук кини хомоҕой хоһоонноох этэ. Матрена Григорьевна ырдык ааты мэлдьи ахтылла уонна һээргэнэ туруоҕар баҕарабын. Кыыһа Раиса Платонова маннык ахтар. Мин ийэм Зверева Матрена Григорьевна тойугун, оһуохай этиитин төрдүн сааһын ааһан баран эппитэ. Ньурбаннан, Сунтаарынан, Дьокуускай куоратынан кэрийэ сылдьан оһуокайдыыра. 1979 сыллаахха Уһун Күөл ыһыаҕар Сергей Зверев аатынан олохтоммут бирииһи, чороону ылбыта уонна уус-уран тыллаах Дархан этээччи хаһаайына буолан үөрэн кэлбитэ. Ийэм 1985 сыллаахха биоһон сааһын туолан баран ыарахан ыарыы ылан күн сириттэн туораабыта. Биһиэхэ, оҕолорго улахан туох да бэриллибэтэх. Мин бэйэм эдэр сылдьан ыллыыр этим уонна кыралаан хоһоон суруйарым. Оҕолоор, өйдөөҥ, улуу бырааһынньык Биэрбэй Маай биһиэхэ кэллэҕинэ самаан сайын саҕаламмытынан барар. Халлаантан күн уота харса суох сылытан, халыҥ хаары хастыы тардар. Күүстээх тымныыттан күһүйэ бөҕүөрбүт халыҥ тыам көҕөрбүтүнэн барар. Зверева Матрена Григорьевна көмүс куолаһа. Бүгүҥҥү сюжетпытын Матрена Григорьевна оһуохайын тылынан түмүктүүбүт. Ускуустубабыт биһиэнэ уолан сүтэн хаалбакка, омук-омук аариятын оҕуруо буолан тиһилиннин. Зверева Матрена Григорьевна кылгас, ол эрээри чаҕылхай олоҕо, үйэлэргэ умнуллубакка, кини сырдык аата биир дойдулаахтарыттан арахсыспат үтүө өйдөбүл буолан хаалар. Кини талба талаана кэлэр кэнчээри ыччакка утумнана туруо. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибит. Оннуттан WhatsApp нүөмэрбитигэр биһиэхэ истиҥ илдьиттэр, сонуннар кэлэ тураллар. Онтон биирээҕин этиннэрэбит. Күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах кэргэнин, таптыыр эбээлэрин, Хатырык нэһилиэгин олохтооҕун Константинова Таисия Григорьевнаны бүгүн үбүлүөйдээх дьоро күнүнэн эҕэрдэлииллэр. Чэгиэн буол, сиэннэр куруук үөрдэ сырыттыннар, чугас дьонун тапталларынан уйдаран, уһуннук, дьоллоохтук олороргор. Намтан оҕолорун, күтүөтүн, сиэннэрин, кэргэнин Петровтар, Зыряновтар эҕэрдэлииллэр, биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Дьэ, онтон Азия оҕолоро ахсыс народтар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу буолара ыйтан эрэ кыра кэм хаалла. Маныаха дьэ, бу спорт объектары өрөмүөннээһин, куорат тас көстүүтүн тупсарыы үлэтэ күүстээхтик барар. Уонна Азия оҕолоругар дьэ бу театральнай дьүһүйүү хас биирдии киһи болҕомтотун ылар. Онтон биһиги арыллыытын бары үөрэ-көтө Туймаада стадионугар көрүөхпүт. Бу режиссера Руслан Троховскай уонна кини хамаандата күүстээхтик үлэлии сылдьаллар. Билигин кэлэр сюжекка арыллыы сүрүн дьоруойдарын кэпсиэххэ, көрүөххэ уонна бэлэмнэнии түгэнин. Ты все хорошо прочла. Идемте дальше. Очень хорошо. Хорошо. Все. Готово? Слышите? Знакомые звуки. Какая она красивая! Режиссер көмөлөһөөччүтүнэн Щепкин театральнай училищетын бүтэрэн кэлбит эдэр артыыс Сандара Федотова үлэлэһэр. Арктика суолунан айан диэн ааттаммыт театральнай көстүүгэ элбэх омук тоҕуоруһан олорор модун Арассыыйаны сирэйдиир сэттэ сүрүн дьоруойу таллылар. Оҕолоро Арктика кэрэ-бэлиэ сирдэринэн киэҥ сырыыны сылдьыахтара. А какую роль ты будешь исполнять, исполнять Я буду исполнять русскую девочку Марию. Марию. Ну, Маша. Машу, Машеньку. Я занимаюсь хореографией, и я в роли саха мальчика Нергон. Вот спасибо. В данной театрализованной постановке я буду играть роль эвенкийской девочки по имени Кандыкан. Бу күҥҥэ репетиция иккис этабыгар киирдилэр. Оҕолор матырыйаалы кытта толору билистилэр, тиэмэни илдьириттилэр. Бэриллибит тиэкиһи ааҕаллар, тылларын өстөрүн чочуйаллар. Сотору мизансценалары оҥоруохтара. Зарина! Маша! У нас новая игра! Оҕолор буоллаҕына холбоноллор сразу, сразу холбоноллор. Мин кинилэргэ предлагаемые обстоятельствоны этэбин, кинилэр фантазиялары үлэлээн киирэн барар. Театральный кружоктарга, эйин коллективтарга эйин үөрэнэр, сыдьаар ийин буланнар бу эйгэҕэ сыһыаннаахтар. Ол иһин үчүгэй баҕайы. Холкубайдык сылдьабыт, онно үчүгэй баайдык үлэбит баран иһэр. Туруорааччылар арыллыыга Саха сирин түөрт хайысхатын барытын хаптылар. Манна 24 улуус дьоно-сэргэтэ уопсайа 3000 киһи кыттыаҕа. Туруоруу дириҥ ис хоһоонноох буолара күүтүллэр. Худуоһунньук Михаил Егоров олус интэриэһинэй хамсыыр декорациялары толкуйдаата. Ону сэргэ инновационнай технологиялары, спецэффектары, интерактивнай банаарыктары туһаныахтара. Театрализованнай көстүү үс тылынан мюзикл быһыытынан барыаҕа. Арктика туһунан оонньуу компьютерный. Ол оонньуу, ол оонньууга киирэ аалан бараннар дьэ ол оонньуу туга көстөр. Оҥкула көстөр, фантазията көстөр. Дьэ онно биһиги хоту дойдубут кэрэтэ, айылҕата көстөр. Онно Бу тымныы оҕуһун, тымныы оҕуһун туһунан бу Дьөһөгөй киирсиитин туһунан сахаларга номох баар дии. Сүрүннээн ол номоххо үһүйээҥҥэ тирэҕирэммит оҥордубут. Стадиоҥҥа репетиция бэс ыйын уон күнүттэн саҕаланыа. Генеральнай прогону икки күн ыытыахтара. Онтон оонньуу уотун саҕыы уус-ураннык толкуйдаммыт сиэрэ-туома ураты дьикти көстүү буолуоҕа. Ону барытын бэс ыйын 26 күнүгэр Азия оҕолоро оонньуу үөрүүлээх арыллыытыгар көрүөхпүт. Нюргена Егорова, Григорий Охлопков, Саҥа күн. Спортивные якутяне спартакиада туһунан бу үтүө сырда кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт үтүө сырдынан хаһан буолар спартакиадабыт? Ханна буолар уонна? Бу хака эрин үөрэнээччилэрин спартакиадата бу кэлэри алтыс онус чыһылар Дьокуускай куоракка ыытыллар буолла. Эрдэ былааннаммытынан Нам улуһугар Нам Хеленитер ыытыллыахтаата, гаммантан бары бэккэйэн билэҕит. Халаан уута кэлэн былааммытын барытын уларытан бистэ. Бу ааспыт неделяҕа биһи бу спартакиада тэрийэр хамыһыйатын председателин таһымыгар Сергей Васильевич Местниковка Дьокуускай куоракка тоҕус көрүҥү аҕыс көрүҥү уонна биир көрүҥү стадионнаах чугас улуус Горнай Бэрдьигэстээх ыытарга быһаарылынныбыт. Сөп. Онтон хас дьэ түһүмэхтээх буолар эбитий? Күрэхтэр. То бу финальный үтүө хасырна сүйдэ. Финальный часть спартакиада уопсай бу Александр Иванович билин курдук тоҕус көрүннээх буолар. Уопсай спартакиадабыт оттон олунньу ыйта хааламмыта сүрбэ тоҕус көрүн. Ол сүрбэ тоҕус көрүҥүттэн бүгүҥҥү күҥҥэ уон сэттэ көрүҥ уже буолан бүттэ. Бу неделяҕа бүтэһик үс көрүҥ буолар. Уонна тоҕус көрүҥ финальный частька. Хас класстан кытталлар манна? Манна орто орто класстар кытталлар. Эттис сүрүннээн. Эбэһистэн да? Экзамене хоохтар аяқ көрүҥҥэ экзаменнээх класстар бу түмүктүүр чааска кыттыахтара. То уопсай бу спартакиадаҕа быйылгы сылга 69 тыһыынчаттан тахса оҕо хабылынна. 36 улууска барытыгар уонна 400-тэн тахса оскуолаҕа бу оскуолатааҕы этап ол бастакы түһүмэх ханнык 69 тыһыынчаттан тахса кытын. Былырыын буолбута дии? Былырыын буолбута. Дьокуускайга оны биһи биэри олох күүскэ хырдаппыппыт. Уопсайдарынан түһэрии, тэрийии олох үрдүк таһымҥа этэ. Уонна командалар эмиэ үрдөөчүдүк бэйэлэрэ били формалаах иин кэлэннэр күрэхтэспиттэрэ. Быйыл да оннук буолуоҕа. Ол команда бу бэккэ билэбит. Азия оҕолоро спортивнай өнньү кыратык маннык хайаата, хаҕырытта диэххэ наада. Ону ол диэбэккэ биһи тэрийээччилэр быһыытынан иннибитики баран иһэбит буолар. Бу хаалбыт бириэмэҕэ Дьокуускайга ыытар ыытар миэстэлэр битиин барыта быһаарынылар. Уоннаттан бу от бэс ыйын 6-10 чыһыларыгар Хахайран олохтоохторун, Дьокуускай куорат олохтоохторун барытын кэлэн күрэхтэһиини көрөргүтүөр ыҥырабыт. Ити күрэхтэһиини ханнык тиийэн көрөбүн? Биле маннык туох эмэ сайт игин үлэлиир буоларай, хырдатыы үлөттүгэ эригин. Хотун сайтарга, социальнай ситимнэргэ ити программатын барыта тахсыаҕа. Дьокуускай куоракаттан үс үс сиринэн Модуҥҥа мас тардыһыыта, Триумфка бокса тэнник хас биирдии көрүҥҥэ программа тахсыаҕа. Былырыын ким ханнык команда бастаабытай? Ото бу спартакиада осынан төрт группанан арахсаллар. Ну тиһам улахан бастыыр группаҕа Дьокуускай куорат бастаабыта. Иккис Мэҥэ Хаҥалас, үһүс Сунтаар улууһа буолбуттара. Ото улуустар эмиэ бэйэлэрин истэригэр сүүмэрдээн ыталлар бу. Да. Иккис түһүмэх ити сүүмэрдиир, улуус иһэр сүүмэрдиир быһыытынан барар. Биһи билэрбиттэн оттон бу быйыл Нам улуугар ыытыллыахтааҕа онтон халаан утуна ситистэн быйыл Дьокуускай куоракка ыытыллар. Ол эрэ үрдүк таһымҥа ыытыллыа диэн биһиги эрэнэбит. Былырыын көрбүппүт хайдах курдук үрдүк таһымнаах этэй. Онон оҕолор эмиэ ох курдук оҥостон үрдэ сүдү кыттыахтара диэн этэбит. Эһиэхэ махтал, ситиһиилээх күн буоллун. Аты көрөөччүлэрбитигэр этэбит чөл олоҕу тутуһун, уонна уопсайынан бу хахабыт сиригэр араас элбэх тэрээһин бөҕөтө ыытыллар дии. Онон киһи көрө-көрө үөрэр. Мин эбитим буоллар барытыгар кыттыам этэ дии курдук онтон. Дьэ халлааммыт ону сылыйан дьон сарсыарда эрдэ сүүрэ таххаллар, дьарыктаналлар. Ол курдук эмиэ бу спартакиадаларга кыттын, көхтөөх буолун диэн ыҥырабыт. Спортсменнарга ситиһиини, тэрийээччилэргэ тулууру-дьулууру уоннаттан көрөөччүлэрбитигэр күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн биһиги алгыыбыт уоннаттан хайыҥыт туһалаах буоллун, күлэ-үөрэ сылдьын, дьоллоох буолун. Күндү көрөөччүлэрбит аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.